Me a ungil tia el sils el mer kemiu el rokui, me a ungil tia el sils el mer kau e Vice President Senator Mariur, me a Floor Leader Senator Eldebechel, me a resenators el rokui el ngar tia el mlo sebechir el mei me bo lsebeched el kuk mesa ikel urereled el ultab me dekedmokl e domes a ikel kuk mo diak el mekedmokl me bo domes er a ta er a taem. Bo knguu a chesmerel tia el ngii a mo 22nd day er chelecha el 11 regular session er kid el mo er a order. Clerk, mo er a roll call. Senator Denzel Basilius. Oi. Senator Okebai Kikuo Inabo. Oi. Senator Stevenson J. Kuartei. Oi. Senator TJ Imrur Remengesau. Oi. Senator Mark Ebrau Rudimch. Oi. Senator Umiich Sengebau. Oi. Senator Kazuki L. Tubbs Sungino. Oi. Senator Andrew Tabelual. Oi. Senator Salvador Sadoi Tellames. Oi. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Floor Leader Secilil Eldebechel. Oi. Vice President Kerai Mariur. President Hokkons Baules. Oi. Mister President, ng ngar er ngii a quorum. Ng ngar er ngii a quorum, bo dongtir a Senator Eldebechel, ngii a floor leader er kid, me bo longtikai er kid er a urereled, e a Senator Ngirchebangel a excused absent. Senator Eldebechel. President, lmuut el kmal ungil tia el sils el mer kau me a Vice President me a rebek el chetengakl el senator el ngar er a session er chelecha el sils. Sel bo domuchel er tia el agenda er kid e de bo er sel item 4, ng diak a ngar er ngii. E de bo er a 5 a ikel kuk communication me a obis a daitorio. Ngar er ngii sel Prescom 11-300, tia transmit er a DOI Secretary Holland and delegation biographies. Tia di information el kirir tirke el okiaksang er kid el mle er a elding er a kabelment er kid er tia el mlo merek el Sunday. Dirrek el ngar er ngii sel Prescom 11-301, el ngii a nomination er a Miss Tarmau Terry Ngirmang, el mo er a Palau Board of Health Professionals, di note sel debo er a appropriate er part er a calendar. Ngar er ngii sel dirrek el 11-302, tia kuk nomination er a appointment er a Holiba Albert, el mo er a Palau Election Commission. Sel Prescom 11-303, a nomination er a reappointment er a Vance Polycarp, el mo er a, lmuut el mo er a board er a FIC, Financial Institutions Commission. E kid a ikel kuk mla daitorio el mei, kid a melemolem el mo er sel ikel kuk communication el mla department heads el mei. The note er sel department communication 11-73, tia sel communication el mla er a Ministry of State el rescind er sel mle kot el ua el public notice el kirel a public hearing er a proposed regulation for Palau Child Raising Subsidy el mle date er ngii a July 17, 2023, kede mo replace er ngii el ngar er ngii a beches el kuk public notice el mo replace er sei kid. Dirrek el ta er a communication el mla department a ngar er ngii a 11-73, el ngii a kirel a Republic of Palau Financial Report, third quarter er a ended June 30, tia el mla Ministry of Finance el mei. E kid a continue, el diak a ngar er a 7, el mo er a 8, ikel report of standing committees. Me move the adopt er a Standing Committee Report 11-174, Tiang a kirel a Senate Resolution 11-124. Sei a motion el mla medung e second, vote er tir a Senator Inabo. Short recess. Lmuut el mekedong e session er kid el mo er a order. Floor Leader. Chairman, President, kede ngar er a report me dongit er a Chairman er a Ways and Means, me bo lsebechel report er sel Standing Committee Report 11-174, e bo de adopt a report. Bo dongit er a Chairman er a Ways and Means, Senator Inabo, me bo lebeskid a report, Senator Inabo. Sulang e President e ungil el tia el sils me a rokui el senators. Sulang er tia el techellek el mo sebechek el mo meskid tia el Senate Standing Committee Report number 11-174. E tia el report el ker a Senate Resolution number 11-124. Tia el Senate Resolution number 11-124, bla m-assign er ngii el mo er a committee er a Ways and Means, er se er a session er a July 18, 2023, el ngii a Senate Resolution el mo confirm er a appointment, reappointment er a Mister Heflin Bai, el mo er a board er a Social Security Administration, el term er ngii a 4 years. Kid a medengei, President, el uasei ngka el Mister Heflin Bai a current el chairman er a board er a Social Security er chelecha el taem, e mla member er tia el board el for the last 4 years. Me se er a m-assign er tia el resolution el mei er a committee er a Ways and Means el mo report er ngii, e a committee er kau a liluut el mo omes er a resume er a Mister Heflin Bai, e merekong e dirrek el mlo send a questions el mo er ngii, me ng mo sebechel el answer, e mlo kudmeklii a confirmation hearing el obengkel a Mister Bai. Me ngka el Mister Heflin Bai a tilobed er a high school, er a Emmaus High School, e merekong e mlo er a college, er a Southeastern College, e ngiluu a Bachelor of Science degree er ngii er a Biblical Studies. Tia el Southeastern College a ngar er a Wake Forest, North Carolina, e ngiluu tia el Bachelor of Science degree er ngii er se er a May 2017, 2007, I mean, May 2007. E dirrek el mle continue el nguu a Master of Science degree er ngii er a Christian Ministries er a Southeastern Baptist Theological Seminary er se er a May er a 2011. Se er a letobed a skuul er a 2011 a Mister Bai a liluut el mei er a Belau e mlo oureor er a Social Security Administration, el mle Member Service Manager. Me ngka a ulureor er tia el Social Security Administration er a 2011 el mo 2017, me ng kmal kora mlo betok a lodengei el kirel a Social Security. A 2018 e ng mlo join er a Palau Community College el student counselor, and then kora di mle osisiu el rak e ng kuk mo oureor er a PNCC, el mlo public relations officer, me ngka er chelecha el taem a continue public relations officer er a PNCC er chelecha el taem. Se er a August 2018 e a Mister Bai a bla de confirm er ngii el mo member er a board er a Social Security, me se er a bo el member er a board e ng uai a dirrek el mle secretary treasurer er a board er a December 2020 el mo April 2021, and then e ng mlo vice chairman er a May 2021 el mo November 2022, e sei kid er a November e ng mle reorganize a board er a Social Security, e ngii a mlo chairman er a board. Me a committee a uldureklii a babilngel el mo er a Mister Bai, e ng kmal mlo ouchais el kmo uasei ng kmal dirk mesisiich a bedengel, e kmal committed el lmuut el serve another 4 years, e diak Diak a kora chelitechetul a bedengel, me a lechub e ng kora conflict of interest er ngii el ngii a mo diak el ruul a urerel el ngar tia el board er a, el remuul a urerel el member er a board er tia el Social Security Administration. Ng uluuchais el uasei ng ngar er ngii a kora kekerei el siobai er ngii el hollow block business, e dirrek el member er a board er a Ngaraard State Public Land Authority, e ng di kmal oumerang el uasei aika kid el ngerechelel a diak el kora mo osengurem el bo lak a sebechel el remuul a ngerechelel el member er a Board of Trustees er a Social Security. Kmal se er a public hearing er a July 20, 2023, e a Mister Bai me a bebil er a board members er a Social Security me a bebil er a family members er ngii a mle er a tia el confirmation hearing er ngii. Me te betok a resenators el mlo ngar tia el hearing el dirrek el mlo sebeched el kora oker er a Mister Bai a ikel kora mle concern er kid el kirel sel commitment er ngii, e le, me ng mlo ouchais er kid el uasei ng kmal oumerang el uasei ng kired el protect er tia el Social Security as much as possible, e ng kirel tia el retirement program el melemolem el ngar er ngii. Me ng aikel kora priorities er ngii a sebechel, a soal kudmeklii me a Board of Trustees a diak el blechoel di melai a udoud er sel trust fund er a Social Security, e bai mo sebeched el improve er a collection, e dirrek el kudmeklii a website er a SS el mo ungil, e mo ngar er ngii a ungil el klaingeseu me a collaboration er a delongelel a board me a Olbiil er a Kelulau, me ng mo sebeched el mera el ungil serve er tirka el beneficiaries er a Social Security. Mister President, me ng usually sel ngar er ngii a reappointment e ng diak doruul er a public hearing, confirmation hearing el obengkel a appointee. Ng di committee a rirellii a hearing el obengkel a appointee, le ng kora mla er ngii sel lawsuit er a delongelel a Olbiil er a Kelulau me a Social Security Administration. Me ak kmal di nguu tia el techall el mereng a sulel a Mister Bai el ua el kora mle step up el mo nguu a chairmanship er a board, e kede mlo sebeched el Olbiil er a Kelulau a oureor el obengkel tia el kora mle board el mle reorganize, e mo dismiss er sel lawsuit, e merekong e with the understanding el uasei a Social Security a mo melemolem el omesterir a benefits a rokui el chad er a Belau el ngii el benefits a ngar er a llach el kirel el mo er tir. Me a Mister Bai a dirrek el seikid a hearing a kmal mle ouchais el uasei ng kmal committed el mo continue a benefits el mo er a rechad er a retirees, e dirrek el kmal committed el mo oureor el obengkel Olbiil er a Kelulau, me ng mo sebeched el make sure e ng aike el benefits el mo er a retirees a melemolem. Me ng a committee a kmal oumerang el uasei a Mister Heflin Bai a kmal blak a rengul er tia el urerel el board member, e kmal recommend el uasei a Senate a bo lsebeched el confirm er tia el reappointment er a Mister Bai el lmuut el mo er tia el Social Security Board el another 4 years. Me recommend the adoption of Senate Resolution 11-124 by the whole Senate. Seikid a committee report, e mesulang e Mister President. Senator Sengebau. Sulang e Mister President, kot a sulel a chair er a committee el mlo sebechel el kudmeklii tiang e ng ulemer medad me kede omes er ngii. Tirke Mister President, a mera el mlo diak el sebechek el mo attend er tia el reappointment hearing er a Mister Bai. Ng di ngar er ngii a one el clarification, Mister President, note el kmo uasei ng kmal soal mesang el kmo uasei ng melemolem aika el benefits el mo er a re members er a SS. Ng di sel bo er a page 2, Mister President, er a paragraph 4, el sebechel a chair el kora telkib el El kora smodii sel statement el mildung el kmo se Mr. Bai further that his priorities include guaranteeing sufficient budget allocations for the entire year. A lsekum e mekesai a mo soiseb el udoud e a payment a klou e sel guaranteeing er ngii te mo deroderan a trust fund, e yet e kmo se ng diak el sorir el deroderan a trust fund, ngera el guarantee a tiang guarantee er a Olbiil er a Kelulau el kmo se kede melemolem el melai a udoud me ng sebechir el meet er sel obligations er tir, a dang ngera, ng kmo se ng guaranteeing sufficient budget allocations. If Chair a sebechel kora di meketeklii sei, Mr. President, e appreciate er a. Senator Inabo. Sulang e President, e mera el ungil a question er a Senator Sengebau e, and I guess e sei kid a uchul e ng mlo er ngii a lawsuit er a delongelel a Olbiil er a Kelulau me a Social Security Board. Me ng a domes er sel sentence e ng omuchel a sei, Mr. Bai further that his priorities, aike el kmal lomdasu el uasei ng meklou a ultutelel ngii a kirel el mengetmokl, include guaranteeing sufficient budget allocations for the entire year. Me ng a lsekum e ng aike el me tmuu a melemolem el ngesonges er aike el mo tuobed, e ng kmal mo melasem el uasei ng mekerang e mo er ngii a udoud el mo umer er sei kid el ngelsonges. Either e ng me olengit er a Olbiil er a Kelulau for budget allocations el mo er a Social Security, me a lechub e a lsekum e ng diak a budget allocations el enough, e ng make sure kede mo kudmeklii sel llach el change a Social Security me ng mo sebeched el nguu a contribution level el mo er bab, maybe from 7% to 8% or 9% from employee and employer. E dirrek el sebechel el uasei, ng kmal, sel next el lomecherel sei a uasei, ng melasem el make sure e a Social Security Board a diak el bo el draw down aike el investment er a Social Security el mo cover a shortfall. Me ng sel priority er ngii a either Olbiil er a Kelulau a amend er sel llach er a Social Security me ng mo telkib el kmeed aike el mo tuobed, me aike el me tmuu el udoud er a Social Security er a bek el buil, me ng mo diak de draw down a trust fund, or at least a draw down a trust fund, e ng diak el mo el klou el mo engelakl er aike el investment earnings el bo luchul el bo lorael a trust fund el mo er eou. Me ng sei kid a ua el kora kmal mle priority er ngii, el ngii a ngiluu el loia er sel babier el mei er ngii el mei er a committee. E dirrek el sei kid a uchul e ng kora mla er ngii sel telkib el le Social Security a ua el blo lterael el stop aike el payment, le te uasei ng diak el sorir el draw down a trust fund el mo cover aike kid el kora mle ngelsonges. I hope e ak kora mle clear sei, Mr. President, e ke mesulang. Senator Sengebau. Oi, President, a kumdasu e tia el tekoi el uasei ng guarantee a sufficient el budget allocation. A lsekum ng within er sel authority er tir, e te cut a operational cost er tir, either that, or e ke kmo se ke mo draw down a trust fund el cover a benefits. Ng diak kmo kmo se ke guarantee er a budget allocation er a National Congress. So I think maybe tia el dirrek el di, the way we wrote it, e ng kora diak el ungil le ke kora se er a bom explain e ke kora ngilbetii sel guarantee el part er ngii, Chair, ng di, in the end, President, ak kmal support er a nominee, ng di ng soak el kora clarify, kumdasu e ng dirrek el sebechel el omelechesel tia el report er kid e ng kora mo telkib el misleading, e ke mesaul er a techall er a Chair a kora mla telkib el tometemerael el kora mo sebeched el understand er ngii. Sulang. Senator Tellames. Sulang, Senate President, dirrek el soak el mereng a sulel a Chairman Inabo el mlo sebechel el kudmeklii a hearing, e dimlak bo er tia el hearing. Ng di uchei er a kbo er tia el blai er a Senate, e se er a May er a 2022, e a Senate a mle sue er a Social Security Administration, le te mle stop er sel benefit el kemiu a tebedii el mo kirel a retirees. E ng okiu sei kid el lawsuit me a dispute er a delongelel a Olbiil me a Social Security, ngike el former administrator a mlo merek el oureor. Ng okiu sel appointment er kau er a late el a Senator Isechal el mlo mengedecheduch el obengkel a Social Security el kirel tia kid el lawsuit, e ng mlo sebechel el mekedmokl e Mister President a tia kid el kora cheldecheduch el me lmuut er chelechang el try el dismiss er sel el case e ngka kid el Chairman Bai a mle lead er a Social Security Administration Board of Trustees e mengedecheduch er a representative er a Senate me a House of Delegate. A ldu me a kuldubech er a Mister Bai el mo tia el lmuut el mo member er a board er a Social Security me tia el committee report, ng ngar er ngii a lawsuit el mla file er a court el oltutakl er a Social Security el mla er ngike el former administrator. E ngka kid el Mister Bai a mla sei kid el board er sel taem el me lmuut er chelechang me ng ungil a lluut el dekengei er ngii el mo er a board me ng sebechel el medengelii a chelsel aika kid el issues el mla er ngii el uchul e ng mla mo er ngii sei kid el lawsuit. Me ak kmal olengit er a senators me bo lsebechir el kongei er tia el report e bo dekengei er a reappointment er a Mister Bai. Sulang Mister President. Ng diak a ngodech, Senator Basilius. Me a ungil tutau e President er a Senate me a Vice me a rebek el senators. Ak di soak el mengedecheduch a chetengakl el Senator Salvador, Senator Tellames, e reaffirm aike el lolekoi el kirel tia el report, le mla er ngii sel ngiluu el lolia er a committee report er sel page 3, er sel ongedei el paragraph el uase the lawsuit a mle currently in process el to be dismissed at the request er a SS a board el obengkel a ngka kid el chairman er chelecha el taem. Me ng mle confirm er ngii a chairman el tia el blai a mla lilechesii a babier el mo dismiss er sel ultutakl er tir, e dirrek el check er sel mle check er a House of Delegates, e tirka kid el ouchais el uase te dirrek el mle dismiss er a, mla luchesii a babier el mo dismiss er sel case er tir. Me a le uaisei President, e ng sebeched el omes er ngii el uase ng okiu tia kid el cheldecheduch el obengkel a Heflin Bai me aika el teblo el blai a rebek el chad a lmuut el mo melemolem el melai aike el Social Security benefit increase. Me ng kede otengii a chairman er a klechad el bai er ngii el mlo meduch el mengedecheduch e oureor el obengkemiu el mlo sebechel tia el tekoi el mo tekoi. Te sei kid a soak el kmo e ke mesulang. Dikea ngodech. Sumedikeng e tirke el rokui el kongei er tia el Standing Committee Report 11-174 el dmu oi. Omtok. Namai. Floor Leader. President, kede mo er sel next el report, me ak move me de adopt er a Standing Committee Report 11-175, tia sel kuk kirel a Senate Resolution 11-125. A tia second. Sei kid a motion a mdung e second me de lmuut el ongtir a chairman er a committee er a Ways and Means me bo lebeskid a report, Senator Inabo. Sulang e Mister President, e tia el Standing Committee Report number 11-175, a committee report el mo report er sel Senate Resolution number 11-125. Tia el resolution number 11-125, oblem assign er ngii el mei er a committee er a Ways and Means, er se er a June 29, 2023, el mle attend the special session, el kirel a appointment er a President er a Miss Darla Babauta, el mo serve er a Board of Trustees er a Social Security Administration, el term er ngii a 4 years. Me a committee er kau a mlo omes er a resume er a Miss Babauta, e milluches el mo er ngii el oker a question, e dirrek el mle olengit er ngii el mei er a confirmation hearing, me ngii me a Mister Heflin Bai a mle er a confirmation hearing er a osisiu el sils. Kakerous el taem, e ng di ng osisiu el sils. Ng osisiu el sils, er a kakerous el taem. Me ng A committee sel bo lomes er a resume er ngka el Miss Babauta, e ng kmal kora mlo omdasu el uasei she's qualified, e kmal klou a rellii el bo el member er a board er a ISS. Ngka el Miss Babauta a obang a Bachelor of Science, Bachelor of Business Administration degree er ngii er a Accounting and Finance from the Pittsburg State University, el ngiluu er se er a May 2018. Dirrek el obang a Masters of Business Administration with emphasis in accounting, e ngiluu tia el degree er ngii, tia el MBA er ngii er a Pittsburg State University er se er a December 2019. Ngka el Miss Babauta a kmal kora dirk kekerei a redil, me ng dirkak el sal klou a experience er ngii, ng di domes er ngii, e ng oungerachel er a ta er a klou el ureor er a Ministry of Finance, me ng se er a February 2020 el me chelechang, e ng chief er a Division er a Finance and Accounting er a Bureau of National Treasury. Me a committee a ulemes a resume er ngii, e milluches el mo er a Miss Babauta el oker er ngii el kirel a qualifications er ngii, me a experience er ngii, me aike el kora dechal me a klemeriar el reng er ngii el mo er tia el Board of Trustees er a Social Security. Ng uluuchais el uasei ng kmal she's committed el serve a 4 years er tia el board. Diak a kora secherel, ng chelitechetul a bedengel, el ngii a uchul e ng mo diak a sebechel el remuul a urerel. E diak a kora siobai er ngii, me a lechub e ng financial connections er ngii, el rullii me ng mo er ngii a kora ngii di el conflict of interest er ngii, me a lechub e ng mo kora violate er a code of ethics. Ngka a dirrek el mlo ouchais el uasei ng member er sel Local Workforce Development Board for the Workforce Innovation and Opportunity Act, tia WIOA. Ng di ng oumerang el uasei ng diak a conflict er a temel a meeting er ngii me a urerel er sei kid el board. Ng uasei ikel, ng oumerang el uasei ikel urerel er a board member er a WIOA a diak el bo el ngar er ngii el kora mo mengesang er ngii el mo er ngii as a member er a Social Security Board. Ng dirrek el mlo ouchais er a committee el uasei ng aika el leader er a el oureor er a national government, e ng kmal mla mo ngar er ngii a experience er ngii er a networking, me a accounting, me a management, e oumerang el uasei a lekongei er ngii el mo er tia el board, e ng klou a bo lengesuir el kirel a urerel a Social Security Administration. Ng uasei ng dirkak el kora omes el uasei ng ngera a kora issues el ngii a medengei er chelechang el uasei ng sebechel el mo improve, ng di ng kmal committed el mo provide aike el klemedengei er ngii, me aike el kuk sebechel ngosuir a Social Security Administration er a ngii di el kora mo meringel el issue el tia el board a kirel mo decide el kirel. Me sei kid er a July 20, 2023, e a committee a mlo sebechel el hold er a confirmation hearing el obengkel a Miss Babauta, me kmal mereng a sulir tirka el senators el mle er a hearing, Vice Chairman Kerai Mariur, Senator Mason Whipps, Senator Andrew Tabelual, Senator Lancer Basilius. A dirrek el ulebengkel ngka el Miss Babauta el mle er a hearing a bebil er a board members er a Social Security Administration el kmal mle el me support er a appointment er ngii. Me ng in fact te mla er ngii a bebil er a board member el kora mle olengit el uasei she has the accounting and finance kora knowledge el board a kmal ousbech el mo sebechel el kora evaluate aike el rokui el finances me a accounting procedures me te kmal omdasu el uasei a dekengei er a appointment er a Miss Babauta e ng klou el ngesuir el mo er tia el ureor er a board er a Social Security Administration. Me ng ultuil er aika kid e Mister President, a committee a oumerang el uasei a Miss Babauta a ngar er ngii a experience er ngii e qualified el mo er a board er a Social Security Administrator Board of Trustees, e olengit er a support er a rokui el senators er tia el appointment er ngii. Sulang e Mister President, e sei kid a committee report, Standing Committee Report number 11-175. Sulang. Sulang e Senator Inabong. Ng ngar er ngii a soal el make a comment? Senator Kuartei. Sulang e Mister President, er a techall e me a ungil el sils el ua kau me a rokui el senators er tiang. President a mlo, e kuk telekii el mo hearing, ng di kmo ask er a committee me te send a ikel information el mei er ngak me ak mlo sebechel el mes. Di dimlak ngodech el kirel a Mister Bai. Le kumdasu e ng osisiu el tekoi a bo kdung el kirel ngka kid el redil. Ng dirrek el apply el mo er a Mister Bai. President, aika el Social Security include er ngii a Social Security Administration, me a Healthcare Fund, me a Pension Plan. Aika a mla er ngii a tengal a security er a life cycle er a rechad er a Belau. El mekerei te invest el mo er ngii, el omdasu a se er a klebesei el bo er a retirement e ng ngar er ngii el sustain a klengar er tir. Me a uchul me ak mlo, ak mo dmu el kirel ngka kid el kekerei el redil, Mister President, ak mereng a sulel a daitorio er a beluu er a Belau el mlo sebechel el mesang, e mdetmii, e order sei a ngklel, el kumdasu el uasei ng locha uldesuel a uasei bo lsebechel el ngar er ngii a rengeasek el ngar er aika kid el Social Security Services, me a lebo ng support, me bo lsebechir el ngar er ngii sel berredel a klengeasek er tir el medengei el uasei tia ki mo mekedechor er ngii el kirel a future er kemam. Le ng diak ngerumrum er a remechuodel e te mla locha ududir. Ng di te ngar sel end where te melasem er ngii. Me ng klou a belkul a ngar er ngii a rengeasek el ngar sel kuk omes el uasei tia kede mekerang e er ngii el rullii el mo secure. Me a ta er a klebesei e sel bo lolai er ngii el ngar er ngii el mengiil er tir. Me ak kmal support er tia el nomination er ngii. E dirrek el kmal ask el uasei bo lsebeched el kongei er tia el committee report. E sel debo er a sengkio e kulengit me de support er ngii. Sulang. Sulang Senator Kuartei. Dikea ngodech? Lsekum diak a ngodech, e tirke el rokui el kongei er tia el Standing Committee Report 11-175 el dmu choi. Omtok. Ng mngai, Floor Leader. Ai, President, aike kid a, aike el kuk mla er a report. E dolemolem me ng diak a ngar sel 9 me a 10. Te bo er a bill calendar e ng diak a bill ngar er a bill calendar er kid. Deleuilt el melemolem el mo er sel resolution calendar. E de bo ngar er ngii el kldei el resolution el ngar er a referral me ak kot e bak di mention er sei kid el Senate Resolution 11-129, tia sel mo confirm er a appointment er a Mister Mau Terry Ngirmang el mo serve el chedal a Palau Board of Health Professionals for a term of 4 years. Dirrek el ngar er ngii sel Senate Resolution 11-130, el kuk mo confirm er a appointment er a Alohiba Albert el mo er a Palau Election Commissions for a term of 4 years. E sel ulebongel a Senate Resolution 11-131, el mo confirm a presidential appointment, reappointment er a Mister Vance Polycarp el mo member er a board er a, governing board er a Financial Institutions Commission for a term of 2 years. Aike kid, Mister President, teblo el appointment resolutions, kldei. Me di assign a committee er kau el mo omes e de kuk debo er sel ngar er a adoption. Sel appointment er a Mister Mau Terry Ngirmang a mo er a committee er a Health, el chairman er ngii a Senator Kuartei, sel mo er a Palau Election Commission, appointment er a Aholiba Albert a mo er a committee er a JGA, sel appointment er a Vance Polycarp a mo er a committee er a Senator Lentcer Basilius, me bo lsebechel e meruul a hearing er ngii er chelecha el debo er a break, me a deluut el mo meet el sebechel el mengai el orreched el tusbechel er a ikel board el tir a mo er ngii. Floor Leader. Mesulang a assignment er a President, e kid a melemolem el kuk mo er sel adoption er a resolution. Me de bo er sel kot el resolution, e move me de adopt er a Senate Resolution 11-124. De ongtir a second, de ongtir a clerk me lechiuii a title er a uchei er a discussion me a lechub e ng sengkio. Clerk, me chiuii a title. Senate Resolution number 11-124, a Senate resolution confirming the presidential reappointment of Mr. Heflin Bai to serve as a member of the Board of Trustees for the Social Security Administration for a term of 4 years. Tia el Senate resolution a mo mla er ngii a omeltkel a director er kid el Mr. Heflin Bai, el lmuut el mo chedal sel Board of Trustees er a Social Security Administration el klsel 4 el rak. Te obedakl el President er a Senate el Hokkons Baules by request. Kede mo sengkio, me clerk, merous a ballot, de bo er a short recess. Tel mekedong e session er kid el mo er a order. A sengkio el mlo er a Heflin Bai a 12 yes e 0 no. Congratulations el mo er a Heflin Bai. Floor Leader. Oi, President, kede mo er sel next el resolution. Me ak move me de adopt er a Senate Resolution 11-125. Sel a motion a mdung e second, me a clerk me chiuii a title. Senate Resolution number 11-125. A Senate resolution confirming the presidential appointment of Miss Darla J. Babauta to serve as a member of the Social Security Administration Board of Trustees for a term of 4 years. Tia el Senate resolution a dirrek el mo mla er ngii a omeltkel a director el kirel a Miss Darla J. Babauta, mo chedal sel Board of Trustees er a SS, klsel 4 el rak. Te obedakl el President er a Senate el Hokkons Baules by request. Sel resolution el kirel a Darla J. Babauta, me te ongtir a clerk me merous a ballot, e de bo er a short recess. Tel mekedong e session er kid el mo er a order. Appointment er a Darla Babauta el mo member er a board er a Social Security, e ngilai a 12 yes, e diak a no, congratulations el mo er ngka el redil. Floor Leader. Oi, President, kede lmuut el congratulate er tirka el teru el beches el mo chedal a board er a SS el mla ngar er a confirmation er tir er a Senate. Sola dolemolem er a agenda er kid, me de bo er sel diak a 13, me ngar er a 14. De bo er sel 15, Mr. President, te ngar er ngii a several communications, el miscellaneous communication. Di de note, ngar er ngii sel 11-854. Tia mla er a FIB el mer a Senate el ki solicit a comment el kirel a FIAC application. Dirrek el miscellaneous communication 11-855. Tia communication el mla er a Senator Rudimch el mo er a public auditor el kirel a request for audit er a Palau Stablecoin Pilot Project. Sel 11-856 mla er a Mr. Ruluked er a PBA el mer a Senate President el kirel a certified copy er a NASL number 5-28-18, relocation of Palau National Hospital. Mo subes tia mla er a Fifth Ngatpang State Legislature. Mla er a ngike el Jasmine Ruluked, ngike el clerk er tir. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-857. el mla er a Miss Sebalt er a Melekeok State Legislature, el dirrek el convey er a copy er a 10 Melekeok State Legislature Resolution el kirel a late Ebil Reklai. Sel 11-858 a mla er a Mister Fisher, el ngii a Obis er a Speaker, mla er a Obis er a Speaker er a Ngardmau State, el kuk mesaod el kirel a resolution er a state er a Ngardmau el kirel a late Rebluud Kesolei. Sel 11-859 a mla er a Senator Inabo, el mo er a Speaker er a Koror State el Isaac, Speaker Isaac, el kirel a 12 Koror State Resolution number 12-29 LDT. El tiang a request el kirel a mo er a Governor er a Koror State el mo collaborate el obengkel a KSPLA, research a potential investors el mo lease and develop er sel island of Ngerchong. E dirrek el obengkel sei, ng ngar er ngii a HOD joint resolution el dirrek el kirel sel kuk approval er a tekoi er a loan el mo support er a budget er a Koror State. Dirrek el ngar er ngii sel miscellaneous communication 11-860, tia mla er a IPU, el mesaod el kirel a online briefing on human rights of youth. Miscellaneous communication 11-861 a mla er a Chief Justice Ngiraikelau, el mo er a rokui el justices, judges, me a employees er a judiciary, el kirel a appointment er a Associate Justice John Rechucher, at absence er a Chief Justice. Dirrek el ngar er ngii sel miscellaneous communication 11-862, tia mla er a Mister Kyota er a PPUC, el mla er a Senate President Baules, el kuk mesaod el kirel a FY 24 budget request el mo er a PPUC. Sel 11-863 a mla er a Senator Inabo el mo er a Mister Bai er a Social Security Administration, el kirel a oversight me a budget hearing er a FY 2024 Unified Budget, tia sel dirk mlo merek el budget hearing el obengkel SS. Miscellaneous communication 11-864 a dirrek el mla er a Senator Inabo el mo er a Minister Udui, el mesaod el kirel a wage increase for FY 23 and 24 allocation er a supplemental Senate Bill 11-92, me a FY 24 Unified Budget Act. Dirrek el ngar er ngii sel miscellaneous communication 11-865, tia mla er a FIB, el dirrek el solicit a comment er a Olbiil er a Kelulau el kirel sel kuk ngar er ngii el FIAC application. 11-866 a mla er a Mister Nakamura, el mla er a Senate President Baules, el kuk mesaod el kirel a Civil Service Pension Plan budget request of $3 to $4 million el mo er a FY 2024. E sel kuk 11-867 a mla er a Governor Aquino, el mo er a ROP President Surangel Whipps Junior, el kirel a Sonsorol State Palau Games 2023 Detailed Expenditure Report. Sel 11-868 a mla er a chad er a llach er kid a Mister Kennedy, el mo er a Senator Tellames, me a Senator Rudimch, me ngak el Floor Leader Eldebechel, el kirel a request el mo mesaod er sel appointment of Attorney General me a Director of Public Safety. Sel miscellaneous communication 11-869 a mla er a Governor Aquino el mo er a Senator Inabo, el kuk mesaod a ikel kora difficulties er a Sonsorol State el kirel a Treasury Department of Fana Municipality. E sel ulebongel a Miscellaneous Communication 11-870, tia mla er a Senator Rudimch el mo er kau el Senate President Baules, el kirel a concern er a OPA me a Office of Attorney General el kangkester sel Executive Order number 462. Aike kid, Mr. President, a kora miscellaneous communication el mle soiseb er chelecha el session. Me a lak a discussion er a ikel miscellaneous communication, e kuk bo di el mo er sel miscellaneous business. Senator Inabon, sebechem el smodii sel babilngel a Governor Aquino el eko er kau el kirel a Treasury Department er a Fana? Tia kora kmal klou el department. Mesulang e Mr. President, sel MISCOM 11-869, a babilngel a Governor er a Sonsorol State. E Mr. President, ke medengei a Committee er a Ways and Means a milluches el mo er a rokui el state government el request er tir el submit a financial report er a state government er tir el mei er a committee. Me ng se er a lenguu tia el babier er ngka el governor e ng ua el milluches el mei el uasei, el ouchais el uasei, ng kora telkib el ngar er ngii a audit finding el kirel a ikel udoud el mo er a state er a Sonsorol, el uasei a ikel tuobed el mo er a municipality. Ngar er ngii a udoud el tuobed el mo er a municipality, e a chimo er a municipality a uai el kuk ngar er ngii a separate el treasury er ngii el diak el ngar er a chelsel a treasury er a state er a Sonsorol. Me ng tia el ng ouchais el uasei sel audit finding er a 2019, audit finding number 2019-5, el kirel a Fana responsibility, a mlo metik el uasei ng diak lungil a okedmeklel aika el udoud, ng uai el diak el sebechir el kmal mo medengei el uasei me ng kmal tela el udoud a mo tmuu er a state, a mo tmuu tia kid el municipality, e a udoud el tuobed a kirel a ngerang. Me ng ngar er ngii sei kid el audit finding el uasei ng kirel a state el mo handle aika el rokui el udoud. E merekong e a Fana municipality a kirel, I mean, a Sonsorol State a kirel take over er sel Fana municipality treasury. Engdi tia el Fana municipality a ua el diak el kengei, refuse. Refuse er tia kid el ongtil a state el uasei bo loungerachel a ikel udoud er a Fana. Me tia el ongtil a governor a uasei ng olengit el uasei de lmuut el loia language er aika el state block grant, el sel language el mla er ngii er a RPPL 5-1, section 6, el kmo el uasei a governor at all times a ngerchelel el administer a ikel rokui el udoud el oltobed a Olbiil er a Kelulau el mo er a state government. Sei kid a ua longtil er ngka el governor. Me ng actually, President, ak mle request er a rechad er a llach er kid el meskid a kora proper way to handle a ua tia kid el situation. Le aika el public fund a kirel ouchais er tia el Sonsorol State me a Fana municipality el uasei aika el public fund a ngar er ker. Ng milechoit er a ngerang. Me a lsekum ng diak el sebechir el ouchais, e ng kired el mo investigate. Ng kired el lmuut el mo tmuu, le audit finding a di ouchais el uasei ng diak lungil omengetmeklel aika el udoud me ng diak el sebeched el metik el uasei ng milechoit er a ngerang me a lechub e ng ngar er ker. Me ng kired el sikii a rolel e kede mo sebeched el mo er ngii a proper accounting er aika el udoud er a state. el ngar er ngii a dibus, e tirke el responsible kirel a kired el hold them accountable for these public funds. Le aika udoud er a buai me ng diak el sebeched el obi er a osenged er ngii e President, e kora meringel ureor tiang me ng diak kudengei el uasei ng assign er ngii el mo chad er a llach er kid el mo investigate er ngii e recommend el uasei kede mekerang. Sei kid a kora di sebechek el dulii er a taem e Mister President. E tia dirrek el ouchais el uasei a legal counsel er a state er a Sonsorol a uluuchais el uasei sel Palau Constitution Article 12, Section 1, a kmal ouchais el uasei ng kirel ngar er ngii a National Treasury me a State Treasury of all state, e aike el rokui el revenue me a resources a kirel mo tmuu er a chelsel tia el treasury. Me ng okiu sei kid a public auditor a me a recommend el kmo uasei ng kirel di chimong a treasury er tia el state a Sonsorol. Me ng even though sel constitution er a Sonsorol state a kmal unique el create aike kid el municipality, ng di a public auditor a uasei, even though ng ngar er ngii aika el municipality, ng di udoud el mo er aika el municipality a kirel di ngar er a state treasury. Diak el bo el create a treasury er a each municipality el otobed a udoud el mo er aike el each municipality el ua el bo el ngar er ngii a separate el treasury el outside er a state treasury. Me ng a kumdasu e sei kid a issue er chelecha el taem. Sulang. Okay, mesulang Lasmodi me a kulengit e assign er sel tekoi e Senator Eldebechel el eko er kau, bo momes er ngii el tekoi er a kabelment. Dirrek el bo domes er ngii el uasei, aike kid el beluu el diak a rechad er ngii e di chimo el chad ng mekerang e uaisei e teletelel. Kora unusual di chimo el chad er ngii e kuk di ngii el ta el mla udoud e diak a ureor er a chelsel sel beluu. Me ng assign er ngii el eko er kau e Senator Eldebechel. Senator Mariur. Mesulang President, a kora di oumera el uasei aika el state government, aika dirrek el sel mla er ngii a condition er a ngar er a mong, sel lsekum ng ngar er ngii a findings er a audit. E kede impound a ududel a state, e mo diak a udoud el mong until e te kudmokl aike kid el findings. E tia el kid a diak bo letuu el mo er aike el kuk llecherir aika el state me a constitution er tir el ng. Kid a ngerecheled a di otobedii tia el udoud el mo er a state government, me ng kirel oltirakl a llechul a tia el budget. Me tir a kuk rullii a budget er tir el oltireklii tia el llechul a budget, e ng diak loltirakl a constitution er tir. Me tia el kuk mo tmuu me a moderate er kid el uasei mrellii a llach el stop er tia el ika me lak lolai aike el ngluilir er a state government, a kumdasu e ng telkib el mla tuobed er a kerensel a Olbiil er a Kelulau. Di impound a ududir, bo lak a budget el mong, bo lsebechir el kudmeklii el mo ungil. A kumdasu e sei kid a, el lsekum ng diak aika el state, aika el mla merek el audit, e kede mla omes el uasei ng kmal betok a findings er ngii, e diak a ngera el mekedmokl el mo er tir. E a budget er tir a mla ngmasech er a 2012 el mei, e a mla ngmasech er a from 3 million el mla mo 11 million. Mo er aika el state government, me a kumdasu e sei ng kired el mo omes aika el budget er aika el state, e mo omes el uasei ng kmal ngera el services a le provide. Le aike el meklou el service er a government, aike el provide a national government. A school, me a hospital, me a oumesingd er aika el service a di provide a national government, me aika el state ng ngera me ng kldmokl. A kumdasu e ng kired el mo omes aike kid, me tia el hearing, e chairman, a kumdasu el uasei ng kired el mo hearing el obengkel aika el state. Ng di tir el mo uasei, ka me budget er kemiu, bo dengei el uasei ng kmal ngera a omitel aika el budget er a udoud a government el ekong. Sei kid a kora di, mo, sei kid a bla mesa er ngii e President el mo er a JJM el mo oureor er ngii, ng di kumdasu e sei kid a kired el mo omes aike kid el llechul aika el udoud el mo er a state, e mo oltirakl. A lsekum ng ngar er ngii aike kid el conditions er aika el state el uasei a lsekum ng ngar er ngii a telemellel findings er aike el audit, e bo lsebeched el withhold a udoud el kldmokl el mo ungil. Ak kora di dulii sei kid, e se kauten a assign er ngii el mo er a JJM, e bo loureor er ngii. President, e di lmuut el chimo er a tekoi a kmal mesaul a chair er a JJM, I mean, a Ways and Means el meluches el mo er a Koror State. E chair, e ng di ngak a telkib el kora omes er ngii el uasei a state a uchul me ng mer kid a me melai a authorization el mo loan. Me ng diak el sebechel el demand er tir el uasei me document er a loan. A kot e kede authorize er tir el mo loan, me te mo process aika el loan, e me kede mo approve el kuk sel Ng diak, ng di ua a president el dolduch er ngii el mo loan, e kede authorize er ngii el mo loan, e sel nguu a loan el mei e kede mo approve er sei kid el bla el loan er ngii a president. Me ak kuk di, sei kid a kuk di concern, Chair, me ak kuk di dulii el kuk se ng bai kired el mo authorize er a state el mo sebechel el mo loan, e kede mo ko uase kede kongei me a lechub e ng diak. Senator Inabo. Oi. Ka hale longer er kau, o diak, ka mo melemolem. Oi, ng diak, ak kuk di dulii sei kid el ng mla tebedii el babier me ak di dulii el uase ng ungil bo dekora omes er ngii el sei a process er a uchul me te mei er a Olbiil er a Kelulau el me melai a authority el mo loan. Te kede authorize er tir el mo loan, me sel bo loan, ng mei aika el document, mo sebechel el demand a document er a loan. Sei kid a kumes er ngii me ng. Senator Inabo. President, a Constitution a msang a klisichel a state el borrow a udoud, ng authorize er a state el borrow a udoud. A Constitution a uase a legislature er a state a ngar er ngii a klisichel el borrow a udoud. E ng di sel lebo el borrow a udoud e ng kirel me mla er a approval er a Congress. Sei kid a uchul me te mle mla er a approval. Me a ulemdasu a se they already have the authority to borrow. A Constitution a mesterir sei kid el klisiich. Ng di ng kired el lmuut el omsterir a klisiich, ng kora diak, me ng, a kumdasu e ng kired el clear er ngii er a chad er a llach a ngkung le ng, a lsekum te ousbech er kid el lmuut el omesterir a klisiich, e a Constitution already ng mesterir a klisiich, and then ng kora ua ngera teletelel. I guess it's a legal issue el kired ngkung el address er ngii el obengkel a chad er a llach el kirel sei kid el Constitution el mla mesterir a klisiich. Sei kid a kora dirrek el kirel mo clear. Sulang. Senator Mariur. A ua, bo di ksa tia el Senator Hilda Ulal me a Senator Sengebau, tang ngar er ngii a information el kirel tia el mlo. Senator Sengebau. Oi, President, a uchul me a kumdasu e sel kirel a Vice President a ng soak el mo clear er ngii le tia el mla ta el kuker er ngii. Tiang two step process, ng one step el process. A kuker er ngii a kmo se, kede mo kot e mei el nguu a kengei er kid e te mo negotiate, e merekong e prepare aika el loan document e ng mei ngkung e kede lmuut el mong, a dang tiang assume el kmo se kom go ahead e negotiate e merekong sel bo mei e ng kuk di mo melai er a kengei. E a kumdasu e sei kid a diak el clear le ng dirrek el kuk conversations er ngak el obengkel a leadership er a state e te kora kmo se, ng kora dirrek el diak el klou a le Mister President, a kumdasu e sei ng kirel tobed er a maybe chairman er kid el smodii tia el mo clear a process. Ng dirrek el, a kumdasu a state a dirrek el diak el clear sei kid el kmo se ngera direction el kid a ngar er ngii. Senator Inabo. Mister President, a ungil example, a tia el dirk ngiluu el loan er a NDBP. Ng a President a mlo negotiate er tia el loan er a NDBP, e merekong e nguu el me melai er a approval er a Congress. Me sel lemei already ngar er ngii a documents er ngii, ngar er ngii a loan agreement, me ng sebeched el mesang el uase tia el loan ng kirel a ngera el sovereign guarantee a kired el lomsang tia el loan document. Me ng dimlak el kot el bo lolai er a kengei er kid el uase ki bo mloan. Te di mlo kudmeklii a loan, e le already ngar er ngii a borrowing authority el ngar er a llach el mesterir a 300 million a borrowing authority el mo er a government. Me ng sei kid a dulemdasu a se ng first step, e kid a mo approve. Le ng diak de authorize e de lmuut el me approve. Sei kid a ua el dirrek el mera el kirel mo clear me maybe we need to clear that up me ng mo, kede mo medengei el uase ng ua ngerang a teletelel. Sulang. Senator Mariur. President, ak di mo smodii tiang le el a sei kid el bo lenguu, ua tia el ika NDBP sel bo loan er ngii el nguu el mei, e sel resolution a authorize and approval. Le ngka ua dimlak doderchii el mo loan, e ngii a mlo loan me sel lemei kede mo authorize and approve er ngii. Authorize sel uase mo sebechel el loan e approve er ngii. Ng di sei a kuk kora osengek er tia kid el loan e kmo se a state a tang a ngar er ngii a limit er a klungel a udoud el sebechel el loan a uchul me te me melai er a authorization er a Olbiil er a Kelulau. Me a kumes a ikakid a ungil el address, me aika di kdung el ng concern, e ua el kora kired el mo ungil el meketeklii, me ng mo bleketakl er a state me sel lebo el ousbech a service, lousbech er a Olbiil er a Kelulau, ng ngar er ngii a bleketakl el teletelel me. E kid a ulaol el mo er a Senator Rudimch. Senator Rudimch. E, mesulang President, e ng ngar er ngii a ta er a miscellaneous er ngak, ng di kede kuk di ngar er tia el subject me ak kuk di mengedecheduch el kirel sei kid. Mister President, sel raise er ngii a ta el Madam Chair Inabo, me a ta el Vice President er a Senate. Se, it's a dilemma. E a kumdasu e they're both correct. Ng di sel concern er a Madam Chair Inabo a kmal valid. Le ng dirrek el diak el sebechem el endorse a tekoi el diak modengelii. Bai ua ika kid el betok el issue el uase ke mekerang e ratify a tekoi el diak mesaod, me a diak modengelii, me a diak medengei el kmo se ng mo subechir a next el telecheroll. Me a kumdasu e sel point er a Madam Chair a kmal clear. Ng dirrek el di osisiu el taem a ika el lsekum ng loan e ng kirel public records me ng kired el rokui el di mo medengei. A ta er a kmal ungil example, Mister President, sel loan er a PPUC. Te mo el kudmeklii a agreement, e melemall me merael a sovereign guarantee, me a lechub e kede waive er ngii. Sel waiver of sovereign immunity a belkul a kmo se ke melsiich sel next el telecheroll. Ke melsiich tia el beluu. Ke ng uai a om ratify tia el tekoi el mekedmokl. Ua ikid el kuk dimlak de part er a agreement e bo de ratify el oba se klisichel a Olbiil, a dirrek el mo irresponsible me a lechub e ng disservice el mo er a rechad er a Belau. Ng di sel ngar er a uchetemel a llach a mera el bleketakl a se ika el state a mo kdubech, e kirel kudmokl a llechul el diak bo lomtok er a national law. E dirrek el diak kirel lomtok er a uchetemel a llach. Me a kumdasu a di point e Mister President a ua ikel bla ledu vice el olengit er a transparency er aika el state, me a ngar er a Ministry of Finance, el temel a budget, el otobed a rokui el documents er tir e bo lebleketakl me domes el rokui, me bo domes a ngelsengesel, lak di domenguiu aika el budget e diak di kmo ng mo ruebet er a ngerang. Le tia el compact, CRA, a mla mo bleketakl a centering education, me a hospital, me a security, me ng bleketakl er a compact. Di sel sils er a ngerengsel Belau, e ng mo diak el bleketakl. Me kede di olab a cyclical reserve fund, me a fishing revenues, el olab el omecheluch a diak a related el operations, me a diak el operations er a government. Me a kungit a sei ng ungil process, ng mera el ungil bo de debo er ngii, e de sebechekl bo lebleketakl, me bo el state a di oltirakl er ngii el rokui me bo lak el, like a state a own a resources, el sebechir el melsii. Ng di dirrek el kirel ngar er ngii sel national government el protect er tir in case e ng ngar er ngii a te mecheblad, te mekesakl aika el mla mo merek el rak, el ngar er ngii a national a mentemall er a loan er a ta er a private el kombalii, me a government a mlo okosokos el mo harau er sel, el kired el metemall sel first el compact. Sulang, Mister President. Ng diak kmal ungil a clarification, di kemiu a medengei. Se er a dekengei er sel loan el mo er a executive branch, e kom dilu el uasei, ng somam el mesa aika el document er a uchei er a kim kengei er ngii. E le ng kuk somiu a dekengei er ngii er a uchei er a domes a document, you have to, kired el uasei ngera kmal, di ngak a oumera el uasei ng kired el mesa document e mo kongei er a tekoi. Ng diak el sebeched el kongei er a loan, e lenguu a loan, le te mo, uasei di kirel a PUC el lolekoi er ngii. Te mlo nguu a loan e mei, e a lemei e te mo sorir a immunity, e kid a diak dekengei er a immunity, me a uchul kede mle stop er tir. Me ng kired el mo clear le ng, ke tia di few months ago, e kom mle demand el uasei domes a document er a uchei er a dekengei er a loan. Me kede miles a document e kongei er a loan. Senator Sengebau. President, e tia kid a kumdasu e kede ngar er ngii el rokui. A issue er tiang, a House, a colleagues er kid a pass a resolution el diak a loan document el nguu el mer tiang e kid a mocha motolechakl el kmo uasei kid a orreked er tiang. Kid a uchul me kede chelebangel er tia el chelechang a colleagues er kid a pass er a resolution el kmo uasei kede authorize er a Koror State. E nguu msa chairman, me a chairman a rirellii a urerel, e ng di kumdasu e ng sei a confusion el kired el ochotii el mo er a Koror State, kmo uasei tia kid a process el kuk kerrurt er ngii a Senate. Tia kid a right. E? Ngak a oumera el uasei kid a right me ng kired el follow a chairman. Sei kid, Mister President, a mo, a uchul me ak mlo oker a kerik a kmo uasei tiang two step process, ng ua, le ng sei a understanding er kid el rokui el kmo uasei kede kudmokl a rokui el document, se merekong e me sel approve er ngii sei kid. Sei kid, sulang, Mister President. Senator Kuartei. Me ng soal e President, a ta el ngar er a miscellaneous e ng di becherei a doutang el kuk debate el tia el kid. Diak sel bades el ngar er a uchetemel a llach a kmal bleketakl e President, ng uasei ng okiu a kengei er a Olbiil er a Kelulau, e a Olbiil er a Kelulau a ta el beluu a mo er ngii a klisichel el meleng a udoud el mo mengedmokl a urerel a buai me a lechub e ng mo mengkad a belsel a beluu. Ng belkul a se ng diak a limit. Ng di ngak a omdasu e Mister President el uasei, kede dirk kilengei a llach er tia el ongeteruich me a ta el government el uasei ng mo mechelins a teletelel a usbechellel a udoud buai. Me se kuk ngak e ng uasei ng ua di ultebedii a statement el mo er a beluu er a Belau el uasei ng diak el sebeched el sign a blank check. Kirel mengedmokl aika el loan, me medad el obengkel a agreement, e me mengedmokl a ngerang, e kid a mo kongei. Loia a llach el bla de pass er tia el blai. I hope e ng kede mle pass because e kede medengei el uasei tia kid a omesodel. Unless ak mistake, ak ulengit a correction er a ta er a senator. Ng ngar er ngii a soal correct a ikel Senator Rudimch. Ia, President, me a ungil el ta sils e ng diak bo correct, ak kmal di mo second a ikel bla ledu a ta er a Senator Doctor Kuartei. In the spirit of transparency me a accountability er a udoud el buai. Mister President, aika a teblo el kakerous el blai, ng diak el parliamentary system. We know el uasei a resechelid er a House a omtechei a belurir, e kuk a block vote er tir. Me sel kuk lotobedii sei el mei, e ng dirrek el kuk ngar er ngii a ngercheled el kuk check and balance er a resechelid er a bita el blai. E kid a di, kede uaisei di kauchad el mong e Mister President. Sometimes a politics er a state a kuk meringel er a politics er tia el dengar er ngii. And we know that, Mister President. Me ak dirrek el olengit el uasei me de besa techall a committee me sei kid el llach el bla mekedmokl. In the spirit of transparency me a accountability er a udoud el buai me aika el llach el bla de pass e bo doltirakl aike kid. Le ng sometimes e di el rellii a resolution e ng medei e le ngike el omtechei er sel beluu, me diak el sebechel el smodii e le ng omtechei er sel beluu. Me ng ngar er ngii a inherent conflict er ngii a bo lomtok er a rechad el luleba el mo dengchokl, mo medengcheklir sel kingall. Sei kid e ng kirel soiseb a Senate el telkib el kora sobecheklii ngike el dengchokl er sel bita me ng mo bleketakl. Me ng mo sebechel either ng merael me a lechub e ng diak lorael a tekoi el ngar er a ulaol. Sulang, Mister President. Ngar er ngii a ngodech, Senator Mariur. Ng diak bo el uaisei, President, a kumdasu e sei kid a ngak a sei kid el process a kumdasu e ng kired el meketeklii el mo er a rechad el tir a ousbech er a Olbiil er a Kelulau. Ng diak el bleketakl a uchul me tirkang a demand el uasei ng ngar er ngii a loan el mer kemam. E remember se er a lemei e Minister of Finance e President el melai er sel 25 million. Uasei me kengei er tia el 15 million el mo medechel el kora contingency fund el bo del ngar er ngii a ngelsengesel e kede mo melai er ngii. E plus er sel 10 million el di kuk a se tia kid a omekengei er ngii, e kede mo sebechel el oba el olengeseu aika el state. Me aike el teblong a de authorize, de approve aike el two loan. Sel 25 million. Sel bo resolution ng authorize e approval er aike el loan. Me sei kid a uchul me ak se bo de beketeklii tia el uasei ng ngera el teletael a bo dokiu ngii. A lsekum ng a state a sebechel loan, e ng sebechel loan, kuk de bo derellii el uasei me ke di mo rullii a application er kau el mei e ki approve me a lechub e ng diak. Ng di sei kid el authorization sei kid a kumdasu e ng kede ousbech er ngii er a klungel a loan el mo er a state. Me ng kired el me sei a omloan e ng sebechel tia kid el loan e ng sei kid el authorize tia kid el amount, e ng di sel omei kung a ki mo, a ki kongei me a lechub e ng diak. E ng di ng sei kid el bla lebeketeklii a chair el uaseng, kede ousbech a document, me ng mo bleketakl el mo er a state, a kora state el uasei bo mo start el meruul a application er kemiu el mei aika el document el mo sebechel el Olbiil er a Kelulau el approve aika el loan er kemiu. Me sei kid a kora di comment e, a lsekum ng dikea ngodech er ker, sei kid e ng ngar er ngii a lmuut el one a issue er ngak e President. Bong, bo lemolem. A le ngar er ngii a. Ngar er ngii a ngar tilecha el soal make a comment? Senator Basilius. Usubes e President me a rebek el senators e ak kmal kora dirk mle er a ideliseb. E ng di tia el issue e President er a Senate a ng kmal kora mle debatable er a se er a ki kuk kim ngar er a House er se er a ika kid el mla merek el Olbiil. El ika kid el State Borrowing Act. Ng di soak el kora di share a information le kumes e ng tia el issue el dosaod er ngii a dirrek el mle issue er a 10th el Olbiil me a 9th el Olbiil. El te dirrek el mle attempt, te dirrek el diak el di el sei me a bebil er a beluu me dirrek el mle attempt. Me ng mo bleketakl er se er a ki kuk kim ngar er a House el uasei a resolution a uchul me ng tuobed a me ngak a tia el try el confirm me a chad er a llach er kid, ng di kid el dirk mo provide a information. A lsekum a state a ngar er ngii a limit a mo borrow le ng lak er sel limitation er ngii el ngar er a PNC Code, a kumdasu e ng locha 3 million or 2 million. A lsekum a state a mo borrow a udoud le ng lak er a 2 million me a lechub e ng 3 million, te dirk osiik er ngii me kede mo clarify er ngii. E ng kirel lousbech a kengei er a Olbiil. Me sei kid a uchul aika el state a meruul a resolution el olengit er a Olbiil me ng omeskid sei kid el, kede omesterir sei kid el authority el mo apply er a loan. Me sel bo el apply er a loan, e ng di se di for loan application. E ng di still e sel loan a lmuut el mei er a Olbiil el me melai er a kengei er ngii. Ng di ua ia process er tia el national government, ng di ng kuk process el state a okiu ngii el ultuil er a llach. Me ng sei kid a ua ia el process el ki blo modengelii me aki mle ask er tirke el state a uchul me a House a mimokl el odureklii a resolution el mei a mla already ki kora mlo taitai e silubii mo uaisei. But a rokui el loan er a state government me a rokui el loan er a national government, even me a bo lemekedmokl e ng still ng mei er a Olbiil me melai er a kengei er a Olbiil, le ng okiu a ikel terms and conditions er sel loan me a Olbiil a kirel mo kongei, me ng diak el chesechesii a state, me a lechub e ng diak el chesechesii a administration, ng Olbiil a have to give sei kid el authority. Diak, ng mo clear a kurrenges er kau me a House of Delegate. Oi. Ng diak mousubes e President, ko di soak el share info er a Senator, kora dirk beches. Senator Inabo. E President, ng a lsekum a kora state a soal meleng a udoud el mo through er a ADB. E merekong e kora mo ngar er ngii a question er a uasei ng kired el mo kongei er a uchei er a ADB el accept application er tir. E bai de bo de find out er a ADB el uasei ngera kom ousbech er ngii. Ng kiram el authorize er tia el loan e kongei er ngii er a uchei er a omstart el process application, or kemiu a sebechir el process application er a kora state e ng merekong e melai er a kengei er a Olbiil er a Kelulau. Or ngera ng ousbech er ngii el mo sebechel el move er tia el application process. Me a kumdasu e sei kid a bai kired el mo kora ADB el uasei me ng kmal ngerang a issue er ngii. The government. Okay, el a Senator Inabo, a kumdasu e ke medengei el uasei kede mle ask er a government el nguu a loan e merekong e nguu msa state. That's what we, se er a de meet er a Minister er a Finance, e kede mle melsaod er sei kid. Le kede ulemdasu el uasei a national government a nguu a loan, sel a mle 15 million. 10. 10? 10 a mla state. E kede nguu a loan, e a national government a nguu a udoud el mesterir, le in case a lebo lak el sebechel a kora state, a national government a mle, a mo pay er ngii. Sei a mle uldasu a uchul me kede meruul er ngii. Me ng kede medengei el ng a Kaleb a mle ngerchelel el meruul a document el olengeseu er a Koror State. Di as of now, e ng diak loruul er ngii le ng kaikid er a lengar er a trip. Me ng diak a temel el meruul aika el document el olengeseu er a Koror State. Kam molemolem e Inabo. E President, ak kora mla oureor er a bank, me ak medengei el uasei se lsekum ng ngar er ngii a application er a loan, e ng kirel submit a documents, ng kirel meleng a udoud. Me ng kirel a Koror State el submit a documents el mo ADB. Ng diak el sebechel a national government el submit a documents el mo ADB el meleng a udoud el kirel a Koror State. Ng di uaisei el loan er a NDBP me a PPUC. PPUC kudmokl a loan documents er ngii me a lemo er a ADB, ADB kongei er sel loan. E ng di loan el mo er a Republic er a Belau el mo er a PPUC. Le ng kirel a PPUC el comply with the terms and conditions. Me sei kid a uchul me ng kede omes a ikel loan documents, a ADB a mla kongei el uasei yes. Ak besang a tela el udoud a Koror State, ak besang 15 million, 20 million, e ng sebechel el kokedir er a oingerang el taem. Sei kid a kirel me a mekedmokl. Me ng diak el sebechel a national government el meruul a babilngel a Koror State, ng kirel a Koror State el remuul a babilngel. Me ng maybe ng locha ngar er ngii a kora misunderstanding el kid a kired el mo osiik el uasei ngerang ngklel me ng mo sebechel el move tia el process. Okay, balu, kemiu di ko, kabong. Oi. President, mesulang e kuk di help er a discussion. Er aika el state a diak el ileakl el beluu, diak el to each their own sovereignty. Aika mo dmak er a Republic of Palau. Sel lsekum ng obals a ta el state, e le sei kid a one er a example el President a mla mer tia el ulaol. Lolengit el uasei mengebetii sel cap er a blals a penalty er aika el state er a 500 el mo infinity. Me a lsekum ng a state a mensal mo 500, e te olengit el uasei mengebetii sel sebechel el mensal mo 10 el telael, 100 el telael. Sei, Mister President, a bunai. Le lsekum ng mo diak el uniform a llechul a blals er tia el beluu, e ng mo chad me ke di pass a ta el olioch el obals a kmo ng telang. Me ng mo cheliseksikd a beluu. Ng di soad el ochotii se lsekum ng obals a beluu me bo losiik a revenue, ng sebechel el okiu a blals me a lechub e ng okiu a bebil er a tekoi me a lechub e te lose a resources er tir. Kid a diak domtok e Mr. President el olengeseu aika el state. Kid a rullii el bo el accountable, e ng ngar er ngii a good governance er ngii, bo el sebechel sustain, me a lechub e bo el sebechel ngar er ngii a ability er ngii el repair aika el blals. E lak lose a resources er tir. Sulang Mr. President. Okay. Ngar er ngii a ngodech? Senator Kuartei. Ng mo sebechel el mo cheroid er tia el previous discussion. Sulang. Ng President, ak soak el di go over sel Department Communication 11-73. Tia kirel a sel, tia el financial report er a, el mle se er a end er a June 30. E ng diak kusaod a ikel bebil er a ministry, President, ng di osisiu el tekoi a mo er a ikei. So, di mo er a Ministry of Health, sel page 8, page 3 of 6. E mo sel, tia el ikel a health services, up to, sei er a June 30. E te di mla spend a 66% er a allocation el mo er tir. E sel udoud el mo er a hemodialysis a 0%. E sel study, e sel mo er a hemodialysis program a di bla spend er a 15%, me ng 437,000. E sel Bureau er a Health Administration a bla request a supplemental. A di bla spend a 19%, a kumdasu e tia el uchei er a supplemental, I stand to be corrected. E medechel a 887,000. Ko di bring up a, Mr. President, le kumdasu e, el a dongedmokl er a budget e ng kired el mo omes el uasei, ng ngera me ng uaisei. Sel transitional facility, kede kmal mlo klou a cherodechel me kede mlo kora kaiueong e nguu el oliang, e dirrek el spend er sel 250,000 el mermang er chelechang. Me se a lsekum a lousbech er ngii e ng mo er a kmo ng kiei. Such as trust fund el zero balance er ngii. Ka di dulii sei kid el President el ng diak sal mereng a udoud, ng di sei kid el sel bo me a idai er a number ngar er a 1 plus 1 a di 2. Ng di, apparently, tirke el chad er a, bebil er a rechad er a sal a mle redefine er ngii, mesulang. Diak kmal mesaul e Senator Kuartei el bring up er ngii, e a kumdasu e Senator Inabo e ng diak kudengei el uasei ng ua ngera schedule er kau, e ng di ng kired el lmuut el mo mekedengei a Minister er a Health el mei el lmuut el go over er a budget er tir el kirel a ikel lusbecherir a teletelel a operation er a hospital. E le ng orrengesek e ng mlo diak el sebechir el kmo lmuut el betok el ongtir, e diak el ngar sel budget el President a mle submit er ngii. Kede kora dirk mengiil a tekingem er a hearing er a ikel medechel el ministries, ak di olengit el ng a rechad a dirrek el ngellomel el kirel tia el PGST el bla me introduce er ngii me ng merael er a beluu a tekoi e kora diak a kmal ureor el kirel me a dolengit. Ng ngar er ngii a miscellaneous er ngii, e ng Senator Mariur. Mesulang President, e tiang a dirk medechel a two miscellaneous er ngak a kot e tia kora di kedeb me ak di nguu el mo er a tia kid el PGST el mo saod er ngii. Ng ngar er ngii a buik er a Belau el ngar er a Ngebard e ngka a mla mo retire, mla mo soal relocate el mei er a beluu er a Belau. Me ng mo message el mei er ngak el uasei tia el PGST, tia ki kora chelechang e aike el kloklek el relocate a send el ekong ngar er a 20,000 worth a ikel kloklel, le ngka a soal relocate el mei meruul er a blil er a beluu er a Belau me ng mo, ng uasei me chelecha, lsekum ng ngar er a 20,000 e kom mo tax er ngak a tia el PGST. Kom kora tia ikal mondai er kemiu el uasei tirka el ngalek er a Belau el di melukl el mo er a Ngebard. E le kuk ngar er a Ngebard e lolukl el mei er a Belau, kede nguu a tax el nguu el kmedir er a ikel kloklir a lemei me ng kora sei. Ng kora kemiu a bai kora somiu a, e le bai di mngar tilechang e lak komi. E a kerir el mei er ngak a uasei, e kemiu kom mo, kede eko er a Belau el mle eko kiei me ng sebeched el mo Okei, meruul a rokui el ureor er a beluu er a Belau, e harau a tax er a beluu er a Belau. E me a tax aika el rokui el klalo el ki me ko, ola belekoi el ngera somiu, somiu a ki di, e ikang e bai ki me ko, ki bo mechar a klalo er a beluu er a Belau el ngar er ngii, already kom mla loia a taxel. Aike kid a kora ker el mei me ng kora mo diak el sal medengei el uasei ngera kede try el mengetmokl er ngii, me a uchul me sel mle, aike el mla er tia el PGST el uasei aike el order el mei up to 400, aike el ngelakl er a 400 a bo leharau. Me ng mle melasem el lmuut er sei kid el uasei me bo lak de charge er a rechad el me a kloklir el mei, el sils me a lechub e ng kuk present er a rengelekir el ngar er a ikrel Belau el mei er a rechad er a belurir, a blirir el ngar er a Belau. Di er sei kid el tax, e lak de tax er tir. E aika el klalo a mei er a Belau, aika kid a bo lousbech a lemlai e ng mei er a Belau el mo register e harau a produce tax er a bek el rak. Me a registration aika kid a bo leharau me ng kora kmal el berochel a di de bo de medal e tax er tir, e doisur e te kmal mo chebuul a rechad. Me sei kid a kora di kerir ngike el chad el uasei, kemiu a sebechir el kora ngosukemam el kuk mla mo somam el luk el kora beluu er a Belau. Sei kid a tekoi er a PGST, President, a kumdasu el uasei tia el chad a diak a mo omesaod er ngii, le ng merael a ureor er ngii, me ak di uli a ua a miscellaneous er ngak el mo er tia el tekoi er a stablecoin, President. Kede kmal kora chebuul a Olbiil er a Kelulau el kora di diak lodengei a ngerang e tir a mla tuobed el uasei tiang a bla lekedmeklii, e ngar er ngii a udoud el ulab el mengetmokl er tia el pilot project, e President, me kmal diak kudengei el uasei aike ng udoud er ker el ngilai el mo mengetmokl er tia el pilot project. Ng udoud er tia el budget er a beluu er a Belau, a lechub e ng grant, e ngak tia el omes aika el report e diak a kora grant el mo sebechir sei kid el stablecoin, me ak kmal mereng a sulel a Senator Rudimch, bai mla meluches el mo er a auditor el uasei bo mo audit er tiang. Ng di ngka ua el dirrek el kora diak lodengei el uasei mekerang a bo el audit er tiang me ak. Ng sei kid a mo diak kudengei el uasei te ngera el agency er a beluu er a Belau a sebechel dousbech er tir el ngosukid el mo kudmeklii tiang, mo meketeklii. Le ng kmal bleketakl aike el ngar er a uchetemel a lluich el Belau, President, sel mo er a sel ongelolem aike el ngerchelel a Olbiil er a Kelulau, se ng mo ulterekokl a rolel a udoud me a rolel a bank, e mo mekedbechii me a lechub e ng meketeklii a udoud er Belau, a udoud er Belau. Sel udoud me bo lousbech er ngii a beluu er Belau. Me a kumdasu el uasei aike kid a uchul me ng kora mo er a rengud sel di bla el duk uasei te mla rullii a pilot project el dimlak a llach el authorize er tir el mo mengetmokl er ngii. El ua el kora mo change er tia el teletelel a usbechel a udoud. A kumdasu aike kid a kired el mo Olbiil er a Kelulau el mo dmu el uasei tiang a dirkak el meruul a llach el kirel. A lsekum ng kede mo change a teletelel a udoud er a beluu er a Belau, ng kirel Olbiil er a Kelulau el kudmeklii a llach el kirel. Me ak kora di dmu aike kid el ng sel metobed er a news el uasei ng mekedmokl tia kid el pilot project, e te ngar er ngii a rechad el olab aika el udoud el mo mechar a klalo, me ng ngar er ngii a stoa el mla kongei el ousbech er ngii. E ak kora mo, te uasei tia kmal ungil e ng mo kora digital aika el rokui, me ng di kora mo ker el uasei kid kede try el mo serve er a ngera el chad er a beluu er a Belau. E a kumdasu a rechad er a beluu er a Belau el ngar er a digital me a lechub e te ngar er aika kid el ua card a diak el betok. Tia el klou el population er a beluu er a Belau a dirk sebechir el dirk, a uchul me tirka el betok el mechuodel a dirkak el bo lolab a ua debit card. Te nguu a cash, a check er tir el nguu el mei a bank me te cash er ngii el nguu el mei me te dirk olab a udoud. Me a kumdasu el uasei ng kired el mo telkib el adjust a reted el mo mes er a sel retel a beluu er a Belau. Sel kuk sal kmal mo berurt e te ngar er ngii a lemechoit e President me a kuk di dmu aike kid e kmal mereng a sulel a Senator Rudimch el mla mo sebechel el meluches el mo er a auditor, me a kumdasu e do el mo mla oureor el obengkel a auditor. E ak dirrek el omdasu a se bo lsebeched el dirrek el mo nguu a obis er a SP. A AG ngke kid el ua el kora di oldars a chimal e ng diak lodengei el uasei tiang me kora mo er ngii, diak lodengei el uasei ngka ng sebechel kuk investigate aika me a lechub e ng diak. Me te kora obis er a SP. El bo lsebechir el mo mesa tia el uasei tiang uliltirakl a llach e mekedmokl me a lechub e ng diak. Le tia el mla mo nguu tia kid el pilot project el olab a udoud el diak dodengei el kmo ng udoud er ker el, e ngar er a finance, me tia, ng uase a Ministry of Finance a monitor aika kid el payment me aike el receive aika el payment me a kumdasu el uase ng kired el kmal mo siik a chad er a llach me a lechub e ng chad el sebechel el mo mesa tiang e tir el kmal mo ungil. E tia el bla lenguu el otungii a finance, tia el finance er kid, tia kid a oungerachel a ududel a beluu er a Belau. Me a lsekum kede mla mo er ngii el di oba rengud el uase ng diak aika sebeched el kudmokl el diak lokiu a llach, e a kumdasu e ng kired el mo ungil el omdasu a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Ak kora di dmeu aikei e President, e mesulang. Okay, tia kid a uldesuek me ak dulii a lsekum ng ngar er ngii a kom kmo el uase ng di ungil e ng mo uaisei me ng diak. Kid a medengei el uase tia el committee er a Basilius a banking and financial matter. Me ng ak assign er tia kid el subject el mo er a Senator Basilius, e olengit er ngii me bo momes er ngii, e ka vice chairman er kau a Eldebechel, e chairman er a JGA. Bo mdak el terung, e bo mlook into it, e mrullii a oversight er a minister, e mo a minister el mei a subject a di mo er tia kid el subject. E mrullii a oversight er ngii, e denguu el me dekerrir el uasei, ke olab a udoud er ker el meruul er tia el pilot project. Ke le kuk ngar er ngii a ngar er a outside el mla finance er a chelsel a finance me loruul er tia el stable gold for the interest of somebody we don't know. Aika a soad el mo medengei a Senator Basilius me a bo lsebechel e mo oureor er ngii el mereched. Senator Mariur. Oi, President, ak medengei el uasei se er a dekengei er sel Digital Presidency Act. Tirka el di ngar er a melidiul e mo chad er a Belau, nguu a presidency er tir er a beluu er a Belau e. Ng tul tekoi. A kot e dilu el kmo se tia diak a udoud, le tiang a di ngii el mo, ikel udoud el bo losuk a ngar er ngii a mo rurt er tia el program. E a uriul e ng, ak mle dibus e ng di kmei me kede mla, Olbiil er a Kelulau a mla appropriate a 100,000 el mo er tia kid el Digital Presidency. Ongerung e President, tia el obis a ngar er a chelsel obis er a Finance. Tirka a employee er a Finance. Sel 100,000 el mo medoud er tirka kid el chad el oureor er tia el Digital Presidency. Le mle, ikel mla uchelel a cheldecheduch a se tiang a di mo ngii el melai a ududel, ng diak bo doltobed a udoud. A lmuut el ta e President a ikel mle, se a lolterau er ngii el mei er a Olbiil er a Kelulau a te uase tiang a diak bo lechange a llechul a immigration. Kid a medengei el uase ng dirk mla er ngii a amendment er a regulation el bla send er ngii el mei er a Olbiil er a Kelulau el ua le extend er sei kid el mo two el 90 days. Mo sebechir el ngar er a Belau el two el 90 days e mo require kid me a kumdasu el uase ng ungil el dirrek el bo desa sei kid el oi, alta ng mera el kora sisebellel a udoud el mei er a beluu er a Belau, ng di kired el kmal mo ungil el uase, mesa el uase tiang mera el oltirakl a ikel mera el teletelel me a lechub e ng diak. Sulang President. Senator Rudimch. Me mesaul e Mr. President, e ng ngar er a di osisiu el line of concern e Mr. President, particularly ngar er a miscellaneous communication 11-868 me a 8-70. E, President, a bring attention er kemiu el mo er sel Executive Order number 462. Sel Executive Order number 462, e a President a rirellii sel order, e kmo Attorney General shall serve at his will. Me a lechub e ng sel soal a President a bo loltirakl er ngii. That unto itself, Mr. President, a basically conflict er a AG, me ng mo check aika kid el ureor er a President a lsekum ng diak el authorize er ngii, me a lechub e ng kot a ua er ngii me ng diak bo le check. And therefore, ng enhance er a value er a special prosecutor, me a lechub e ng Olbiil er a Kelulau a mekdebechii a beches el special counsel el mo omes er tia el ureor. Le ng dirrek el chad er a llach me ak mengedecheduch er ngii, Mr. President, el mlo bleketakl el uasei ng ua deruchellel a Attorney General a ua lak el bleketakl er a llach. Ng chimam a kede omdasu e se ng tia uaisei el obis le kede omes er a chimerikel. Ng di tia mera er ngii a diak el bleketakl er a llach er a powers er ngii, e kong over the years e ng mla compile a klisichel. Indirect, ng diak lokiu a llach. E kungit e President, me a committee er a BIFM, me a BIFM, sel bo momes er tia el Miscellaneous Communication 11-870, e ng ngar er ngii sel latest movement er tia kid el kong Palau stablecoin er a July 29, a kong mla er ngii a 25 billion single Palau stablecoin trust. Ng ua louredik er a outside er a beluu er a Belau el diak a proper authorization er a beluu er a Belau. E President, a last el Olbiil er a Kelulau e ng mla er ngii a rechad el kuk mle sorir el meruul a mint a coin, E kuk ngar er ngii a obis er a kumdasu Attorney General me a Special Prosecutor a mlo oldellai er tir, e mlo stop er a then former Minister Elbuchel Sadang, me ng stop er se kid el project el mla er a ikrel Belau. A di ta el oba klisiich, Mister President, el mo mint a coin me a lechub e ng meruul a ta er a alternative form of a monetary system a Olbiil er a Kelulau. E le tia el loruul er ngii a Minister er a Finance er a Kaleb Udui, lokiu a kuk supposedly grants, e sei kid a mla mo ouchais er a ulaol, ng diak ki betik er a grant. Report er aika el grants er a second me a first me a second quarter me aika el mo merek el rak, ng diak ki betik er ngii. Ng dirrek el kulengit er a committee er a President er a ngar er ngii a budget, el dirrek el bo longit check aika el grants er seikang, te kuk di selectively te submit el mei er a Olbiil e ng ngar er ngii a bebil el omart. Ua tia el ousbech er a loudeluus er a government. Sel bo momes er ngii el Mister J. Anson e ng ngar er a Twitter er ngii el kmo el uasei, tia el stable coin has an explicit endorsement er a Republic of Belau me a lechub e ng Palau Congress. Specifically, ng ousbech er a se Palau Congress, Olbiil er a Kelulau. Ngak e President el omais el mer tia el blai a dirrek el dmak el oureor, dirrek a ta mekisa a formal endorsement er a Palau stable coin. Aika, President, a bunai le ng ua ia louul er a Belau, el mo backdoor el ousbech er tia el sovereignty er a beluu er a Belau, el mo soiseb er a bebil er a market. El di ngar er a speculation market, e kora raise a stock prices er tir, sebechir el cash out at the end, at the expense er a Republic er a Belau. Ng dirrek el diak lungil a bo el blacklist er kid, le kid el ua de meterkakl le ng aika el ua tier two me aika el watch er a IMF me a international watch, e President, basically because enforcement me a lechub e tirke el oungerachel er a di liluk e di olengeng e ng ngar er ngii a metemall. Ng diak el di ngar er a human trafficking, mo lmuut er aika kid el money laundering, me a lechub e ng transfer of funds, el diak a chad el medengei el kmo ng ngar er ker. Me ng di soak el bring attention er Mister President el mo sel dirrek el legal opinion er a 11-8-68. Ngka el chad er a llach a di uldeketak aika el uldesuam el kakerous el diak kim kaodengei, e ng uldeketak e otobedii a uldasu el diak el bleketakl. Me ak lmuut el mo er ngii a se bo keteklii sel role er a Attorney General. El mo er tiang a uchul me a kulengit er a Attorney General a mle soad el nguu a legal opinion er ngii el uasei tia el Palau stable coin, ke mle endorse er ngii as two legal form, as two legal style. A dang kuk di mle tir el ousbech er a government er kid me a ududel tia el buai me a tax er a rechad er a beluu e meruul er a kuk mo oker tir el diak a chad el medengei el kmo ng ngerang a ngar er ngii. Sei, Mister President, a illegal, a lsekum ng uaisei. Le lsekum ng ngar er ngii a di chad er a state, Mister President, el bo lemerek a administration e te oltutakl er tirka el ngalek el uasei, kom ousbech a klekedel a state el meruul a personal er kemiu. Me te mutaut er a llach, me te tuobed a issue, me te mla issue, e mutaut er a llach, te tir mla llach. Ngera rullii a Ministry of Finance, me aika kid a kuk private company, sel a government er a beluu er a Belau el di bleketakl el meruul tia el tekoi. E diak el mutaut er a llach. Kid el di liluk. E se ta er a tekoi er a President, a uchul me te mla betok el tekoi er a rechad er tia el beluu, a rechad el medengei a olab a klisiich a di liluk, me a lechub e te lechub e osengir er a metemall el tekoi. Mesulang, Mister President. Ia, me mesulang, Senator Basilius Salii, kede olengit er kau me look into that. Ngak a mera el iliuii er a news el uasei a Olbiil er a Kelulau a endorse er tia el project, me ng kora diak kudengei el uasei ng ngera el endorsement a tilobed er a Olbiil er a Kelulau el endorse a project er a Minister er a Finance. Senator Sengebau. Oi, President, ak saul a techall e bo lsebechek el dirrek el, ak dirrek el milsa tia el osisiu el press release, Mister President, e kmal kora a kumdasu e ng kmal troubling sel lsekum a press release a meluches el diak a, dirkak a kora endorsement er a Olbiil er a Kelulau e tir a kmo sei Olbiil er a Kelulau a mla legitimize er tia kid el kong udoud. Ng dirrek, Mister President, el sel lsekum a executive branch a meruul a lekong pilot project el specifically ng mo er a kombalii. Alii, tia profit making el kombalii. Ke mekera e sebechem el meruul a ureor el uaisei kid el mla kbik er a specific el kombalii el dirkak bo el through er a kuk bidding process, ng vetting process, e merekong e kuk uasei, o ng diak, tia di pilot project. Me ng kmal mesaul, Mister President, te mla assign er a, e ngka kid a chairman el mo omes er ngii. A kumdasu e ng dirrek el ungil a bo lsebeched el rullii tiang e de forward aika kid el documents el mo er a SP el bo lsebechel el telkib e Mister President el kora omes el look into it. Ongerung e Mister President, a kumdasu e tia kid el kau el kilengei el kmo uasei a committee er a Ways and Means el bo el conduct aika kid el budget hearings. Ng kmal clear, Mister President, el kmo uasei ng dirk chelechang a ureled e ngii a mla me chuob a kmal betok el kumdasu e mle kired el melemolem el meruul ngii el process. Tia kid el di, el chelecha el sils el bedul session, e ngii a mla me bai belngel a sonsorol el mla point out er a klou el issue el kekeder a le uaisei kid e diak longerodech er ngii el di mo ko bo dongerir a babier, dongerir a babier e tir a mla admit el kmo se ng ngar er ngii a problem er tia el teletelel a budgeting. Mr. President, a uchul me ak mla dulii er tia el ulal el lmuut el dulii. Sel lsekum kede omekedong er a tekoi el kmo se ng grant, tia diak el, aika el state government a mla mo ua teletelel, ng kora rengud e te ngar er a budget process el di automatically kede meruul aika el ua di teletelel a bebil er a ministries. A grant, sel lsekum ng grant, e ng kirel ngar er ngii a llechul. Me aika el udoud el mo er a state a kirel nguu el mo er a Ministry of Finance, e ngii a otobed a grant agreement e te sign aika el state government. Ng diak domkedong er ngii el grant e lak a grant agreement. Kede mo ousbech a terms el ngar er a teletelel aika el terminology el dousbech, Mr. President, e ng tia kora diak a omesodel. Kede otobed a udoud el mo er a ua aika el private school e kmo kua se aika diak lebo er a sensei. Kede bai specifically kede kmo er tir e yet aika el state a kmal diak dosaod a ngii di el, me ak kmal mereng a sulem el maybe hopefully through this process e de telkib el correct aika kid el kora betok el mla me uobel el udomdasu e ng diak el melemalt. E a necessary de bo er sei kid el kuk ngerecheled el kmo se kede protect a udoud er a government me a beluu er a Belau, me doreked aika kid el lulekoi er ngii a Vice President el correct er sel issue, ng kung e bo lsebeched el release a ududir. E ungil, Mr. President, el osisiu el tekoi er a budget, ng kmal disturbing sel domes aika el expenditures er aika el, ng kora mo er a sel de ber tia el duk kmo se a 1 million a mo er ker e yet e a finance el duk kmo se ng diak di expend er ngii el mo er sel soam. E a obo er a obis er a President e te kmal melemalt el mo er sel 75%, e aika el bebil er a agencies a di mla expend a 50%. Kid kede ngar tiang el mo diak a ultutelel tia el appropriation process el de ngar er ngii. Ng mo kired el rullii a teletelel a budget el kmo se a lsekum ngka el obis er a President a 75%, a rebek el chad a 75% a lokngemed. Ng diak mo olilt er a soam el kmo se ng mo er tang, mo er tang aika el udoud. Ng kora mo diak a ultutelel tia el de ngar er ngii, appropriate el kmo se kau el tang a nguu a ngerang el udoud e sei kid a mo ousbech er ngii er chelecha el whole year. Me ng sel mo omes a bo er aika el bek el ministries, e ng di osisiu, te di underspend. Ng di kuk bo er a bebil er a kuk techel a government er a executive branch, e te kmal on track el kmal spend a ududir. Me ng locha tir el di tir el sebechir el otobed, me te kuk di tir el otobed a ududir, e ikel kuk bebil er a, e kid a ngar tiang e mengerodech a urerir el diak el meruul, e because ng locha diak a resources el mo er tir me. Sei kid e Mr. President, me ak kmal mad a urerir a chairman, e chairperson, e lolemolem, e de kedmeklii tia kumerang me se ng kired el mo tirit er aikang, e mo medengei el kumdasu e tia kid a maybe ng bai uchelel aika el betok el issues a uchul me ng sel debo douhearing el obengterir aika el ministries, e tir a medakt el ouchais er kid. Te medakt el ouchais er kid el kmo se, oi, ng diak, aki mle request er a ngerang e me ng yet e te nguu el under sel mle request er ngii, e yet e te lmuut el diak el besterir sei kid el rokir el appropriation me. Ak mereng a sulem e kmal olengit el kmo se dolemolem el rokir tia el ureor. A lsekum ng last el budget e ng mo merek a kabelment e de kuk tebor a ikel sebeched el kudmeklii. Mr. President, e ng diak a kumdasu e ng kmal important e ngerecheled el ngar tiang el kudmokl aika kid el ensure el kmo se a omengitel a udoud el buai a follow a llach me a constitution er a beluu er a Belau. Sulang, Mr. President. Sulang e Senator Sengebau. Senator Mariur. Sulang President, a ko me tia mla miscellaneous a rebek el chad, ng di sel bla ledelia a Sengebau, kumdasu e ng dirrek el kmal ungil, dirrek el dekor omes er ngii el a lsekum aika el agencies er a government a mei el ua el kora mle kekerei el usbechir, a kumdasu e ng ko dengua budget er tir el mo er sei kid el usbechel. E sei kid a locha bai mo telkib el mo bleketakl el lsekum tia aika ua, kumdasu e ua se tel a di mekekii tia el budget, e tir a ngar sei el mei aika el budget el mo er a ikel sorir me ng. Kumdasu e sei kid el budget a activities el mei el di ngar er eou a spending er tir, di besterir sei kid el bla lespend er ngii, le ng sei kid a lousbech er ngii. Me ng, a kumdasu e kid a dirrek el ungil tia el hearing, a dirrek el sebeched el mes aika kid e mo kudmokl. Ak dirrek el olengit er a chair, me dirrek el bo lolengit aika kid el ministries el mei el sel budget er a public safety, President. Me a lebetok aike el division sel ngar er ngii, ng di tia di chimo el budget el mo er a Bureau of Public Safety. A uchul me soad el mes a detail aika kid el budget el uase tirka ng kmal ngar er a usbechir e le ng a lsekum a Vice President a uase ng mla Sel kot el mo Vice President el mei er chelechang e te mo ngar er a 40 el chad a resign, e mo di merael. E ng kirel a kmal klou a udoud er tia el ministry le ng tia kid a ududel a ministry a 2 years ago, a 3 years ago el mei er chelechang el dirrek el di osisiu a klungel. Kede bai mla increase er ngii er a mle telkib el mo klou me ng. Ak di omdasu el uasei ng ungil a ua ikakid, ng dirrek el bo lsebeched el mes a detail el budget er tir, me a spending er tir, bo lsebeched el merael mo medengei el uasei ikang ng merael me a ua ngera a teletelel el budget er tir. Sulang President. Senator Eldebechel. Sulang tia el President, ak kede ngar er a miscellaneous me ak di kuk udosa sesei el comment el kirel a bebil er a tekoi el mla medung. President, kede mera el ko a melechesuar a betok el kora beches el initiatives el bla undertake a executive branch. Me a dirrek el ko a betok a ikel kora high level visit el mla mei er a beluu er a Belau, e kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau a de kora ngar er a kemik me a lechub e kede ua de kora ngar er a rrau el beluu er sel kmo se aika el initiatives ng ua ngar er a omesodel me aika el omerael el mei el high level delegations el mei er a Belau, te mei visit er a Belau el ngar er a moktek er a omerolir. E a kumdasu e se klou el ngerachel, Mister President, el kirel a President me a kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau, especially ka, kemiu el kuk menguteling er kid er a Olbiil er a Kelulau. A kirir el kaodengei kemiu me a President e communicate aika kid el mei a rengelel a leadership. Me kede mo oba ta el tekoi el mo understand aika kid el betok el kora initiatives me a omerael el mei er a Belau el okiu a rungtechei er a kakerous el government me a rechad er aika el kuk dekausechelel belum. Ak dulii sei, Mister President, le kumdasu e ng klou a ultutelel el mereched el mo, ng diak kudek me se ng locha mo okiu a kora leadership er kau me a Speaker er a House. E bo dolengit a President me le kuk level brief er kid aika kid el betok el losaod, el kora mla tuobed a concern er a bebil er a senators el kirel. Le ng klou a ultutelel el bo do kora mo understand sei kid el direction el beluu er a Belau a remurt el kirel aika kid el betok el meklou el initiatives. Kid sel kora dirk mlo merek tia el tekoi er a beches el compact agreement, me kede kora dirk mesaod er ngii, e dirk melemolem el ngar er ngii a ikel kora concern er a dersta me a dersta el chad el kirel a ikel kuk mo usbechellel a ikel udoud me a ikel kuk ngar er ngii el llemelted me a klisiched el oureor el obengkel a Merikel er aika kid el implementation er a ikel kakerous el requirement er aika el udoud. A dirrek el ngar er ngii sel delegation er a rechad er a Siabal el dirrek el merael mei, tirke el kuk parliamentarians, me tirke el kuk dirrek el ngar er ngii a delegation er a Taiwan el mei. El kmeed el ngar er a osisiu el taem, Mister President, me ng dirrek el aika kid a bebil a kumdasu e ng kired el mo ngar er ngii a ungil klaodengei er kid, el kmo se kede ngera ikel kuk mo role er kid a lemei tirka el okiak er kid, e ngera ikel kuk expect el mo accomplish, me a lechub e kede mo omesaod a sel lemei tirka el, sel tirka te di mei kora tourist, a lechub e ng te mei el ngar er ngii a kora specific el objectives er a mission er tir el kired el mo kora klou a delel ngii me a lemei kede mo meduch el kuk kora tekoi a respond me a lechub e kede kuk dmokl a ikel part er kid er a Belau. Ak dirrek, Mister President, el mlo diak a techellek el attend er sel hearing el obengkel a Minister of Justice, ak kmal mereng a sulel a Chair Inabor el mlo sebechel el kudmeklii sel hearing. Me a kmal mlo diak el sebechek el attend er ngii, me ng ngar er ngii a telkib el sang, me ak mlo diak el sebechek el attend er ngii, ng di kmal mlo sebechek el mesa sel kmal mle kemanget el hearing. Ak kmal mlo ungil mes a ikel question me a inquiries er a members er a Senate el mla er sei, me a dirrek el a ikel kuk mle presentation er a director er a blil a bulis me a minister me tirke el mla er sel hearing. E Mister President, me ng mera el kora mlo bleketakl el kmo se ng tia el position er a Attorney General me a position er a Bureau of Public Safety, ngike el director er a Bureau of Public Safety. A kumdasu aikang a teblo el kmal meklou a ultutelel el position. E all these years, e kede kora di ua de se ng aika di ua el regular el position el di ua Ng di mera el meklou a ngerachelel, kumdasu a authority el olab a kmal meklou el ngerachel. El mla mo, kumdasu e mla mo kirel a Olbiil er a Kelulau el omes el kmo se ng kede mekerang e remuul aika el position me ng mo a level er a deruchellel a rua position er a ministers me tirka el chad er a board me a ambassadors. Le aike el ngerachel me a authority, level er a ngerachel me a authority el olab a kumdasu e ng kmal kmeed el comparable. E sei kid el fact el kmo se ng all these years e kede, ng di president a appoint er tirka el, aika kid el chad el mo er aika kid el two el position. E diak a sel ua el oversight, me a lechub e ng diak el oversight, sel ua el confirmation me a consent er a Senate me a Olbiil er a Kelulau el kirel. A kumdasu e se mla mo kired el omdasu er ngii e rullii el mo part er a process el kired el mo provide a consent me a confirmation er a rechad el bo le appoint er tir a president el mo er aika el. Ng ultuil sei kid, Mister President, kede olengit er a rechad a llach er kid me ng kora mo omes er a kora research er a background er tia kid el llach el mle ua el exempt er tia el mera er ngii, ng dimlak a, diak a llach el exempt aika el teblo el positions. Ng ua el kora di mle traditional practice er a before, a uchelel el mei er chelecha el uaisei kid. E ng di ng mlo meketeklii a chad a llach er kid el kmo se ng okiu sel babilngel e ng mlo meketeklii el kmo se sel ua el requirement er a mo confirm aike kid el position a lsekum kede classify er ngii me a lechub e kede ua consider er ngii el ua sel national officer. El a tia el sel bo domes aike el role me a authority er tirka el, aika kid el teblo el position, e ng kmal meet aike kid el requirement er a national officer. Me ng therefore, ng kirel mo oltirakl er a sei kid el ngar er a constitution me a llach el bla se rokui el national officers a kirel mo deruul a consent me a confirmation er a Senate. Me ng ultuil sei kid, Mister President, e ng mla ua el bla bo el bleketakl el ua el ngar er ngii sei kid el ua el two el rebetakl er a language er a llach el ngii a ua el essentially all these years e kede carry out er tia el practice el di appoint, di president a appoint er a Director of Public Safety me a Attorney General. And di ultimately, kid tia el kora realize e ng ulekum ak di omes er sel hearing, Mister President, kid el rokui el medengei el ngike el bla el appoint er ngii el mlo director. Ngike kid el di mla tia el di mle 90 days, 100 days. E mla return, according to the statement, e ng ua lmuut, a lsekum ng lmuut el mei, a diak el soal lmuut el mo director, di mo advisor. Kede ua de kora obetetelluut sel domes, el doruul a ua ika kid el teletael el di appoint er a chad e di, el sel 100 days, me ng mla rullii a kmal ungil ureor, mla identify ikel weaknesses me a telemellel a Bureau of Public Safety, e kuk merael me ng kuk ua bo el ngar er ngii sel kid el gap er a chad el kuk take er sel leadership el role er a tia kid el klou a ultutelel el position going forward. Me ng ta er a position, ng ua er a example kumdasu e ng ulekum ng mlo deruul er a confirmation er a Senate, e kumdasu e ng mlo sebeched el pick up er sei kid el ngka el chad a mera el committed el mo er tia el position. Le dirrek el orrenges a ikel bebil er a interview er ngii er a ikal local station, radio station. E ng dirrek el ua el kora admit el kmo se ngka a dimlak el expect el mei el mo director. Ngka a mle expect el mei el kora di advisor, ng kora di assistant er a director. E a lemei e kede appoint er ngii el mo director. Me ng, in a way, ng ua de kora di repeat aika kid el ua el kora betok el process el diak el sal kmal sebechel el kmal fulfill aike el expectation er kid. Me ng okiu sei kid el President a kmal oumerang el kmo se ng mla mo kired el kuk omes er a llach e rullii me ng position a Bureau of Public, a Director a Police, me a Office Attorney General a bo lokiu a llach e bo el require el ngar er ngii sel bill er a, sel bill el mle bla de pass er ngii el mo llach, el mle introduce er ngii a Senator Sengebau, el mo require a confirmation er a rokui el ministers a bek el term. A kumdasu e sei a dirrek el sebeched el mo omes er ngii, de bo el kora amend er ngii, e bo de include er a obis er a position er a Attorney General, me a position er a Director er a Bureau of Public Safety, el mo part er a ikel positions el kired el, me sei di kuk di dolim, mo er a attention er a bek el chad e kede dirk mla instruct a chad a llach er kid me ng kora omes er a potential language er a llach el rullii me ng mo uaisei kid. Di soak el kmo aike kid e President e ng mereng a sulem le ng di kmal olengit me bo lsebeched el dirrek el okiu a ungil leadership er kau me a Speaker e bo lsebeched el olengit er a President me dokerir a President me a lechub e ng tirka kid el ministers er ngii. Kau tia el mla assign er a committee er kau el mo kuk mo look into sel tekoi er a stablecoin me aki mo mengetmokl er a hearing el obengkel a minister. Ng di kumdasu el klou a ultutelel a President a de nguu el mei me tia el cherrengelel a Olbiil er a Kelulau a bo de ngokl er kid, a bangal a medal er kid me a President. E bo lsebechel a President el brief er a Olbiil er a Kelulau aika kid el betok el meklou el tekoi el remurt er a chelsel a beluu er a Belau, e tokubets aika kid el kuk omerael el expect el mei, me aika el kuk mla mei, aike el bo lode, lo sel ouchais er kid el kmo se ng ngera mle moktek er aika el omerael el mei, me a ngera aike el kuk expect el ngerecheled a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo meet el kirel aika kid. Sulang President. Sulang e Senator Eldebechel. E ng okiu aika kid e Chairman Inabo e ak oumerang el uase tia el hearing er aika el bek el ministries, e bo dorullii a hearing er aika el state, uaisei kid el babilngem el mo er tir me a lemei el justify aike el budget el lolai er a every year, bo ngar er ngii a understanding er kid. Me ng sel tekoi er a sonsorol a lsekum te mei e mo oleker tirke el omtechei aike el municipality me le dirrek el mei er a hearing el kirel a budget er tir el uase aike el budget el mo er a fund a ngike el governor, attorney ngerang er a fund a ng ousbech aike el udoud el ngerang meruul er ngii er a fund a. Aike kired el mo medengei e kede oltobed a udoud, e diak kudengei el uase ng ngar er ngii a klisiich el osai er a ududir, ng diak, ng di ng ultuil er kau e mrellii a kmal ungil hearing. E ng ngar er ngii a ngodech, Senator Inabo. President, ng ngar er ngii a hearing er a klukuk me a ngiaos. E President, ak ulengit el uase a hearing er a state, bai bo lsebechel a House of Delegates el conduct a hearing er a state, le ng uai el kora tir a blechoel el deal with governors me a state government, me ng kuk mekngit a bo de ngar er ngii a hearing el obengkel a Senate e kuk bo de kaumondai kid me a House el uasei ng telang el budget a mo er aika el state el kora mo er ngii a issue. Ak di soak el olengit er a leadership er kau el uase please em clarify er sei kid er a uchei er a lsekum kede mo er a uchei er a bo doruul a hearing er a state. Engdi aike el financial report el bla el submit el mei a bo domes, e ak mo mengedecheduch er a chad er a llach er kid el uasei ng mekerang a dolsmechokl aike el issues el ngar er a chelsel aike kid el budget er a, aike el audit findings er a each state government. Di still e President a kmal behind a audit er a state. Me aike el dosaod a 2018 me a 2019. E dirkak el tuobed a 2020 me a 2021. E kid a tia el ngar er a, ng mo merek a 22, me kede mo merek er a 2023. So, ng diak di el beot a tia el issue er a state government. Ng kemanget a history er ngii me a problem er ngii. Ak di soak el ouchais er sei kid e olengit er kau el uasei bo mchedecheduch kau me a Speaker er a uchei er a bo doruul a hearing er a state. Sulang. Senator Mariur. Se President, a kumdasu a se tia el dongetmokl er ngii a tia unified budget el state a included er ngii me ng. A kumdasu ng kired el conduct a hearing er aika kid el rokui. Mo lmuut a rua board me ng dirrek el sebeched el mo conduct a hearing er ngii. Kumdasu a se bai, kumdasu a bai appropriate a state, a Senate a le conduct a hearing el obengkel aika el state government. Kid a medengei aika el mla merek el budget, a House sel mei e di push aika el budget er tir el di mla el mo er bab a uchul me ng 2012 e mle 3 million, e chelechang ng mla mo 11 million. El sel a 10 years e ng mla mo 11 million a budget er a state. Me a kumdasu a se ng kired el mo tmuu er a chelsel e mes el uasei kang kmal ngera usbechel. Ngak a bai kmal uasei ng kirel a Senate el conduct a hearing el obengkel aika el state government. Sulang President. Senator Rudimch. Sulang Mister President, welcome sesngei. President, ak di mo support aike el statement er kau el ask er a committee er kau el uasei bo lolai a ngerchelel. Kirel a unified budget. E bo politics er a state, me a governors, me a delegates, bo le meakl er tia el tekoi. E tia el tekoi er a ochur. Ng ngar er ngii a ngesengesel a udoud er a beluu er a Belau, President. Kede mla reach almost the maximum resources er tia el beluu. Me ng diak sebeched el di dochokl er sel kau er a se kuk diak a ngera el dodengei, di do politics e di domot a reng. E de blsii tia el beluu me se next el telecheroll, me se next el telecheroll. Ng ua el dirk kid el omulak er kid e Mr. President, kede kuk di mechesang el di meruul er chisel, e di oumesekak, mesekak, e diak de uaisei aika el uchul a sei a mla metemall. Aika PGST er a se kede mo mans er a rechad el mo harau er sel tia el beluu. Te reta ulemans er tia el beluu, ng diak el kid. E le bo el kid el siraber, me ng diak de uaisei aika el uchul, e kuk se ko mo tkak, kuk se el bo tang. Ng ua di kede ua, kede kora kaiberuak e di karuruul e di kebot a reng, e tia el beluu a di mera el mo er eou, a rengelekel tia el beluu a mla chemiis, a remetecherbesei a mera el mo betok, e a remekesai el olab a di mera el mengal mo mekesai. Ng mo ua ia Merikel, ng kuk di ta el basent, olab a 93 el basent a resources a 94 el basent a mengebuul, e mengerem, e oumetara. Ak mla se President, me ng bo ta el dengar, tia el diak de uaisei aika el uchul. Me ak mo read, ak mo support er sel molekoi er ngii, a committee er kau el kedmeklii. Aika diak de se ko mo disrespect er a delegates. Le kmo ng ta er a governor a ta er aika el meklou el state, Mr. President. Ng kmal betok a ongtirir er a tekoi er a infrastructure. Ng tekoi er a rael, tekoi er a dobul el prevent erosion, tekoi er a dengki er a PUC, tekoi er a baeb er a ralm. Aike kid a kot el basic el ousbech, e ulis el mengebuul a rechad er aika el state, aike kid el basic infrastructure. E kid a ngar tiang el kuk de raise a ududir a rechad el mekerang, di dengchokl el di ulekerauat e diak ngera loruul er ngii. Kid a ngar tiang el omulak el chad er a beluu a lsekum ng diak docholt aikang. E ngike el governor a willing el mei er a medal tia el blai, Mr. President, ouchais a chelebulel aika el state. Le ngar er ngii a rechad el kiei er a bebil er a state, e bo omelalis a bebil er a state el ng metacherbeserir. E mong e sel lebo e te se dirk kemiu el meruul a roliu, dirk kemiu el meruul a sewer er kemiu, dirk kemiu el osiik a dengki basira er kemiu. Te mo ududir er ker. E sei kid a ngar er a kumdasu e te olecham te Mr. President, te kuk me soiseb, e reallocate aika el funds, e diak di olab el ouparty, e kuk olab el kudmokl aika el infrastructure me a rechad el ousbech a kesu, tia belurir el dirrek. Sulang, Mr. President. Sulang Senator Rudimch, Senator Tellames. Sulang Senate President, mereng a sulel a Senator Inabo el mla conduct a public hearing er a budget er a three ministry. Kede mlo merek er a Ministry er a Justice, me sel Ministry er a Human Resource, Culture, Tourism and Development, me a dirrek el Ministry er a Health and Human Services, Mr. President. Me a mla mo bleketakl el kmo sel budget er a 2024, el uldureklii a President el mei er a kau el President er a Senate, se er a July 11. A olengesonges er a ikel mle request er a ikel three ministry el mlo er a obis er a President. Bleketakl el kmo se ng klou a ngelsengsel a udoud, me tia kid el budget er a 2024 a diak a kmal difference er ngii me a 2023. Di ngar er ngii a ikel increase el mo er a sel beches el salary increase el mo er tirke el chad el oureor er a national me a state government, tirke el ngar er a contract. Mr. President, ng ngar er ngii sel ng kired el osiik a ngodech el source er a udoud el mo olengeseu er a budget er a national government, e ng mlo bleketakl er a public hearing el obengkel a Ministry er a Justice el okiu a Attorney General. Ak mla se sel status of force agreement, sel SOFA agreement, er a delongelel Belau me a beluu er a Merikel, a sei kid a agreement a uchul me aika el military equipment me a services el mei er a Belau a diak el tax. El mo lmuut er tirke el contractors el tir a hire er tir el me meruul a ureor er a military er a Belau a diak el pay a tax el mei er a government er a Belau. A kumerang, Mr. President, e ng kired el mo er ngii a kora el a chad er a llach el subii sei kid el SOFA agreement, e meskid a opinion er ngii el kmo se ng mekerang a sebeched el oureor alta ng ngar er ngii a metetoech el sebeched el ngosuir a President el mengedecheduch er a beluu er a Merikel, me te mo kmull, te mo honor aika el llechul a tax er a beluu er a Belau me a llechul a beluu er a Belau. Le doltirakl sel SOFA agreement e a resolab el tuu er a Belau a sebechir el diak loltirakl a llechul a border er kid me a public health er kid, me a llechul a tax. E ngke kid a Attorney General a bleketakl el uaisei kid el kmo te chidai tir me tirke el chad er a llach er a military el kirel tia kid el issue. E a kumerang el kmo se ng kirel e ng tuobed a position er a Olbiil er a Kelulau, me a lechub e ng kuk di ngar er kemiu el leadership el ochotii a uldesuel Belau el kirel sei kid el agreement. Le sel domes er tia el situation el de ngar er ngii er a Asia Pacific, e tia el second line of defense el me subed er kid, tia a mla mo klou a belkul el kirel a deruchelel a beluu er a Merikel. Kid a medengei el kmo beluu er a Merikel a mla mo increase a military activity er ngii, le ng beluu er a Sina el diak el tekoi er a economic, sel domes a ikel information e tia ikel bebil er a university el mesubed er tia kid el situation er a beluulechad, e ng military power a lekakoad er ngii a ikal teblo el beluu. Me a domeklau a ultutelel el kired el omes aika kid el techall el sebechel osiseb a beches el tax el mei er a government er Belau, a kired el mo ungil mengedecheduch er a beluu er a Merikel e ochotii a deruchelled el mo er tir, me ng mo sebechir el kongei er kid. Le ikang a di agreement el milkedmokl er a 30 el rak er a mla me mong. E kid tia el dirk mlo merek el approve er tia el Compact Review Agreement. E a kumes er sel CAO report, e a ikel udoud el omeskid el ngar tia el Compact Review Agreement a di grant el mei er kid. Ng diak el kora ungil tia el beluu. E rokui el di ngar er ngii a condition er ngii. Mo lmuut er a ikel tilobed el udoud el mo er a cheral a chutem el ngar er ngii a ureidar, a ikel omekedong el kmo ng grant. Me a kumerang el kmo se ng kirel el mo er ngii a ungil review er sei kid el SOFA agreement me tia el cherrengelel a compact. El mo sebechir el advice er kid me kede mo mdu el olengeseu er a administration, me kede mo sebechir a beluu er a Merikel el harau a tax er kid el mei er a Belau el oltirakl er a llechul a tax er a beluu er a Belau. Le kid a kmal ousbech a beches el source er a udoud el me soiseb. Ng soak el mention er sel issue er a stablecoin, le kmo ng ungil sel review er a sel presentation er tirke el, sel economic review er tirke el chad er a Taiwan el mei. Te dirrek el identify tia el stablecoin industry el te er a mo uchul a klisichel a economy er kid el obengkel a agriculture me aika kid el tourism industry. Me a kulengit er a committee me dirrek el bo lengar er ngii a techellir el chemoiu aika kid el report, e bo lsebechir el otobedii a ungil report el mei er kid el ouchais er tia kid el industry me ng ua ngera el deruchellel a government er kid e te meruul tia kid el ureor. Ng di mle aika kid, e Mister President, e kemam sulang. Senator Sumino. Sulang a techellek e Mister President, e me a ungil ta sils el mei er a rokui el senators. Ng diak, ak di orrenges a cheldecheduch e omdasu er tia el tekoi er a oversight, aika kid el hearing me a budget hearing. E ng ngar er ngii aika kid el report el Miscellaneous Communication 11-867 el ngar er medad. Ngike el Sonsorol State Belau Games 2023 Detailed Expenditure Report. Soak el di mo osenged el mo er sei, Mister President, le aika el cheldecheduch el mla medung a kumdasu e meklou a ultutelel el kired el meruul a oversight. Le kmal di nguu el mo er a se kid el babier, e nguu el mo er a page 2 of 10, line 42. Ng ngar er ngii a check el tilobed el mo er a Jahirul Islam el cheral a five el airtime el 10 dollar a chimong. E 43.75 a total er ngii. You know, ng kekerei el casino me a lengar er a chelsel a tia el tekoi. El lak de correct er ngii a kekerei el casino me ng melemolem el mo klou el tomellii tia el kid a try el meruul er ngii el politicians. Me a kumdasu e tia el oversight el mo er aika el state me aika el mla medung er tirka el metengoked el senators el meketeketang el ngar er a chelsel tiang. A kumerang er ngii el tekoi el ng mla er ngii a tia kid el techall el kuk mo sebechek el ngar er sel hearing el obengkel a MOJ. E mo mesang a value sel dedengchokl el obengterir a rechad el lmuut er a ureor. E dechedecheduch el obengterir a rechad el osiik a rolel e kede try el solve aika el problem. Ng di a lsekum a ochur er kid a mekngit er a uchelel, e a kumdasu e ng diak el sebechel el mo melemalt a ochur. Me a uchul me ak kmal di mo mention er sei kid el kmal di kekerei el, ng di one el item el ngar er a chelsel tia el tekoi. Ng ua ngii a five a omuchel times er ngii er a 10 el airtime e ng 50 dollar. A report er a $43.75. E a ngak el ngar er a chelsel tiang a Chahirul Islam, chad er a Ngoa, diak el chad er a Belau. E a check a lekat er ngii el mo er ngii kid. Me ak di me soak el kora di mesa se kid el kmal kekerei el tekoi el kmo sei, se lsekum ng diak el sebeched el correct er sel kekerei el tekoi, e kede mekerang a omdasu a correct er tia el kedelal a budget er a beluu er a Belau. A uchul me ng klou a ultutelel aika el oversight, ng diak a chad el kuk kesib a rengul er a ta er a rechad me kede meruul er ngii. Kede, ng mle ta er a kumdasu e ng tia el due process er a tekoi er a public funding, aika el udoud el doltobed a ududir a rebek el chad. Me ng ngar er a cheled el milngilt el mei el mo dengchokl e tiriter el mo er a bab el sebeched me ng mera el oruebet el mo er a ikel olsechelel, me a rechad el dengchokl er a beluu a mo oumerang er kid el kmo se kede meruul a urered. Sei kid a di soak el mention er ngii le ng ak di mesa er tiang e the numbers don't crunch er a di kekerei el ochur. Di mle soak el mention er a President e mesaul er a techall. Sulang e Senator Sungino. Senator Remengesau. Sulang e Mister President er a techall, tia el miscellaneous er ngak a melutk el kirel sel miscellaneous communication 11-866. Tia President a babilngel a chairperson er a Civil Service Pension Plan el mer kid. El kora di omeklatk er kid er sel ua el kora ngelsengesel a udoud er a bek el rak el mo er a tia el pension plan. Sel domes er a trend e Mister President er a 2019, e kede ulemuchel el ngar er a 8 el million, se er a 2021 e ng ngilasech el mo ngar er a 10 el million, el chelecha el 2023 e Mister President e kede omes er a ngar er a 11 el million. Ak bo mention er tiang e President le ng kmal bleketakl er tia el longterir el uase te melemolem el olengit er a President me a Olbiil er a Kelulau me le sebeched el consider sel kesengil e ng edei el mo er a 4 el million el bedengel a udoud el sebeched el nguu el ngosuir tia el plan. Le Mister President, te mla mo tela el demit er tir e bleketakl el mer kid el uase tia el plan a lolemolem el uaisei. E lak a kora ngodech el beches el bedengel a udoud el mo soiseb er ngii me a lechub e ng kora ngodech el teletelel a orretel tia el plan e ng suburer er a ta er a klebesei. E Mister President, me ak kora di soak el omeklatk er kid el uase chelecha el dengar er a budget e bo lsebeched el consider aika kid el longit e Mister President, le ng kid tia el mesaod er a ngesecheklel a tax a PGST. Kede kuk di olengesechii e dimlak domdasu er tirka kid el kmal betok el milengiis er a chido el chelecha el taem e te kuk enjoy retirement er tir. Me ak kmal di soak el ouchais e Mister President el uase ng ngar er ngii sel RPPL 9-5 el ngar er ngii a ikel remittance er a beluu er a Belau el domes e ng dirrek el kmal mla me er eou. Kede omes e ng sel ikel latest report el ngar er medad e ng di mle ngar er a 200 me a derengel telael, e te di mle pay out a ngar er a 100 me a derengel telael el mo er a pension plan. Kede mo er a PPEF el dirrek el kuk melutk el tekoi er a tourist, e Mister President, me ng dirrek el di ngar er a 200 me a derengel a mlo sebechel el tuobed el bedengel a udoud el mo mesebechakl er a tia el pension plan. Mister President, ak di soak el mo mention er sel, e ng mesa ng dirrek el klou a ultutelel a dengchokl osenged el kirir tirka kid el bebil er kid el tokuni te kmal betok er tir a kmal tilenget a temir el meleketek er tia el beluad, e chelecha el taem e te ua el enjoy a retirement er tir, me a ta er a ongit a uase me dirrek el lak de sal kmal orreched el olengasech er tia el retirement age el mo 65, e de bechititerir me le selbechakl until such time, e Mister President, el sebeched el kuk kora omes el uase tiang mo ngar er a bo dongituuk er ngii el plan, e de bechur sei kid. E mo dmaut er a ikel tekingel a Vice President Mariur el uase kede kuk kora nguu tia el speed er kid, me a lechub e tia el tela beluad el mo ater er kid, me a rechad el kiei er a chelsel. Kuk diak el sebeched el mengaisisiu er kid me a rechad el kuk kiei er a ikel bebil er a beluu, el telkib el kora mereched a tekoi er a development er ngii. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Remengesau. Senator Eldebechel. President, mesulang tia el mo ulebongel el miscellaneous er ngak me ak di ktelii, Mister President, ng kirel sel miscellaneous communication 11-862, 862. Tia sel babilngel a President, CEO er a PUC el mei er a President el olengit a 700 el telael. 700,000, el kirel a Kora mo olengeseu er tirke el chad el ousbech a connection er a dengki, me a ralm, me a sewer, el mo er a ikel residential customers, residential area er tir. Mr. President, ak dulii tiang e kmal olengit el kmo se ng dirrek el bo lsebechel a ngka kid a chairman er a energy el ngar tiang, me ng olengit el bo lsebechel dirrek el mo mekedmokl a hearing er a el kirel tia kid el olengit. E dirrek el bo lsebechel el mo er ngii a techelled, Mr. President, el kora er a PUC er aika el beches el rate er tir el include aike el service fee, aike el service rate. Ua el kora kmal ngar er a bab me a rechad er a, betok el chad er a beluu a ua el complain el kirel a kmo sei ng tia el dengki el ua el kora di betok aike el unannounced el kodellii a dengki. Te kuk ngii kemam el ngar er a bab el daob. E kora diak a kmal bleketakl el press release me a lechub e ng communication er a PUC el ouchais er a beluu el kmo sei ng aika el kodellii a dengki ngera a cost er ngii. Me aike el kuk announce el me a lechub e ng schedule el kodellii a dengki. Sel bo lemerek e ng at least e kuk louchais el kmo sei ng mla mekedmokl, mlo merek a mlad a dengki el eua el sikang. Me ng ngera a klungel a ureor el milkedmokl. Le ng ua el kora aika el mla mo merek el tela el Sunday. Ng ua el kora every week el di ngar er ngii a schedule el kodellii a dengki el kmal mo kemanget el taem. Me ng at least e bo dodengei el ke, kede mera el, a rechad a mera el mla mo ultuil er tia el dengki, el plan a chelsengrir me aike el kuk activity er tir, me sel kuk a di mo mekdekudem aika kid el kodellii a dengki, kede mo, a rechad a kmal mo affected aika kid el kuk schedule er tir, activity er tir me a chelsengrir, me ng soad el kora mo ousbech a techall e kuk te nguu a update er a PUC me a rechad el tir a orurt aika kid el ureor. Me bo lsebechel el kora kuk mo bleketakl me a longedecheduch er kid a rechad e kuk el kora ngar er ngii a kora appropriate el respond er kid el mo er tirke kid el chad e de kora kaingeseu el mesaod er ngii me lak el sal kmal mo klou a confusion me a kora frustration er a rechad er a beluu el kirel aika kid el tekoi er a dengki me aika el kuk teletelel olengil, otutel aika kid el udoud el kuk lolai el mo kangkester a tekoi er a ua service er a dengki me a ralm. Sulang President. Sulang e Senator Eldebechel, Dikea Ngodech. Sel Dikea Ngodech e kora me dik summarize er tia el discussion er kid er chelecha el Senator Inabo a domes er a Senator se ng sorir a lebo er ngii a hearing er aika el bek el state. A ochotii tiang kid tia el mla oversight a three ministries, e mla mo medengei short er a funding er tir, e a budget el lengai a diak lebo er aika kid el necessities er a chelsel aika el ministries. Dirrek el ngar er ngii a bebil er a agency me a lechub e ng el chad el ngar er a chelsel aika el ministry el dirk klaududir e tir a metitur el ousbech. Ng mlo ocholt er sel ministry er a Ngirai el ngar er ngii a sel Bureau of Tourism el kmeed el ngar er ngii a 100,000 el ududir e diak lousbech er ngii e mei el justify er a leko ng ousbech er a ududir. Me ng ungil a lebo er ngii a hearing er aika el state, le ng kede omes er a budget er tir a kmal klou el mo er aika el bek el state, e dirrek el diak dodengei el uasei aika el udoud el lolai ng kmal ngera a longoit el mo er ngii. Kid sel omes er a beluu er a Ngiwal me a Ngaraard, ngar er ngii a usbechir el kirel a ralm, a tekoi er a ralm. E kakerous a babilngel a delegate me a governor el mer kid er a usbechel a udoud el mo er aika kid el osisiu el project. Ng ungil bo dodengei el uasei ngera kmal needs er tir, alta ng sebeched el ngosuterir, ng diak. E kid a meruul er a oversight, a House a oungerachel er a budget. Ng di ng diak dodengei el uasei te mo meruul a hearing, ng diak. E a derellii a hearing e kede mo medengei aike el needs er aika el bek el state me ng sebeched el ngosuterir. Aike el sebeched el kuk ngosuterir er ngii. E ka bong kung e bo kulemolem er a uriul er a obong, ng ta el bo de Senator Inabo. Sulang e President, Ngii kid a floor leader el dirrek el ko ulengit er a chairman er a EPUT el mo mes er sel request er a PPUC. Me a kulengit e bai lodak a kid el request er a Ngiwal me a Ngaraard, le aike di tekoi er a ralm el oungerachel a PUC. Me le bai lodak a rokui me bo dodengei el uasei me ng ngerang kmal ousbech er ngii a PPUC. Le ng a lsekum a PUC a oungerachel er a klalo e kid a oltobed a udoud el mo er a state e ng ua el uasei ng mekerang a loureor er a kid el teblo me ak bai request el uasei lodak aike kid el rokui el ureor er a ralm me a sewer me a cheral a dengki el dirrek e kede kora ulerrenges el uasei te mo connect er tia el solar er chelecha el August, me le dirrek el sebechel el kora korir a status er a solar project e ngera impact er ngii el mo er a rate er a dengki. Me ng sei kid a kora di ongtik e President e ke mesulang. Okay, Senator Mariur, ke kuk bla rongesii a ongtil el eko er kau el kirel a PUC. Kulengit er ngii el kirel a hearing, e chelechang e kuk olengit er kau el kirel a PUC, me ka bo mdu sesei el kirel a PUC. Mister President, ak kora, ak dirrek el kora omdasu el uasei ng kired el mo meeting el obengkel a PUC, le ngak a oumera el uasei se er a lemeruul a llach el uasei aika el ralm el outside er a Oreor me a Irrai a diak lolengesekl a cheral. Di merekong el improve aike el ralm. Ng dirkak lokerang, aika kid er a remedechel. Tirka diak luldesuir, me ak oumera el uasei aika kid el project er a ua ralm a locha bai kired el rullii a, te rullii a rrungel plan aika kid el improvement aika kid el rokui el system. E kede locha bai olengit el mo er a President el uasei, msiik a fund e bo de kedmokl aikang. E aika a mle ngerechelel a government er a TT el mei er a kede mla mo ileakl el di kid, e dirrek el dirkak el kedmokl el mei er chelechang. Me kede mla mesterir a ngerachel el uasei me improve aikang, e me ng dengchokl el tela el mla mo melai a rak el dirrek el diak el improve, e di melemolem di increase er a ralm er a Oreor me a Irrai. Me ng kabecherei el kmo Mister President, alta ng mo sebeched el mo mes er tir el ng dirrek el ikel information el ngilai er tirke el chad er tia el solar a uasei te di mo provide a dengki el klebesei, me merek mo send a babier el mo er tir el mo sebeched el meet er tir, e de ngai information el kirel aika kid el rokui. Dirrek el ikel subsidy el mo er a ralm me a sewer, me ng diak kudengei el uasei ng mla mo ureor, ng diak, ng di ng mla mo tela el bills a mengai, ng diak aika kid el subsidy. Omes aika kid a betok el issue el sebeched el kuk omes er a PUC. Ng ngar er ngii a babier el dirrek el committee el mle last me ng solicit a comment er tir el kirel a sel bill er a quarter el rullii a quality er a ralm el mo ungil, a babilngel el mei a dirrek el di melebal el uasei ng aika, ng diak el sebecham el improve aika el ralm er a state el outside er a Oreor me a Irrai, me kera mo meet er tia el. Me ng kora diak lodengei el se tirka te mekerang el lorurt er tia el diak lodengei el, te locha di orurt a ikel ngar er ngii e di melai a oleng e diak lodengei el se aika kede mekerang el improve. Mister President, ak mo remenges a tekingel a Chair Vincent Min se mo mekedong er a meeting el obengkel a PPUC. Sulang. Okay, bo el uaisei, ke mesulang. Senator Kuartei. President, oti, me ng di kedeb el ng kuk mla kisa uldesuek a Vice President. Ng chelechang a mla mo merek el 6 el buil el ta el rak. E ng kora uai a board er a PPUC el orrenges er a kmo ng instruction er a kmo ng tang. Me ng sel letok er a babier el di melemalt el mer kid. E ak mo er a rengul el uasei ng dimlak bo loia sei kid el raut er a last el 1 year el orrenges a tekingel a kmo ng tang. Me ak omes e ng kirir el mo er sei kid el raut el oltirakl er ngii er chelechang. Ng diak loukiu, kede ko teletelel a tirke el mo behavioral health schizophrenic, I'm clear. Te mo sem te set a policy a respond el mei er a Olbiil er a Kelulau, e me ko tobed a babier el mer ngii a 700,000. E already er a Aloit, aika el water pump, aika kloklel a PPUC. Aika bo le collect. Me ak di, President, ng diak el kora telkib el todesuo sel lokodu el uaisei. Me ng diak, ng diak sel, tia el komakai el msodel tiang a diak. Ng bai komakai, bai klou el uldesuek a sei, ka me de sodii el uasei. Ng ngar er ngii a role er tia el board me a lechub e ng dikeang. Kome, President, ng di sel di comment er a. Ng ngar er ngii a soam el melekoi, Senator Mariur, ka bong. Ng di sei kid e President a omes e ng bleketakl er aika el mlo merek el hearing er kid el obengkel a PPUC. Sel executive order el mla nguu a Minister of Finance el mo, tirka bai orrenges a tekingel a Minister of Finance, e diak lorrenges a tekingel a Olbiil er a Kelulau. A uchul me sei a question el uasei, kede mo melemolem er tia el board, a lechub e kede bai nguu el msa government me ng oba finance, me a lechub e ng public work. Di bereng kid el mla ledu kuartei, me kid a dirrek el mei a bebil er a concern, e bo lsebeched el mo mesterir a rechad er a PUC el uasei kid e de ker a uasei tia, te ngar er a direction er tir. Te melemolem el obengkel a Minister of Finance, a lechub e ng sebechir el orrenges a tekingel a Olbiil er a Kelulau. Sulang. Ng diak mera el tekoi e Senator Mariur, ng mei a domes er a PPUC el ngar er a eungel a Minister er a Finance me ng kired el mo omes er sei kid el mle create el mla nguu a kuk ngera el part er a PUC el mo er a eungel a Finance a kired el lmuut el mo review er ngii. Ngar er ngii a ngodech? Senator Remengesau. President, osubes e ng di a Chair a uaisei el means a kora mle mention er a leko ng mo live er tia el solar project er a chelecha el August. Ak dirrek el olengit e Chairman er a PUT me le dirrek el sebeched el kuk kora mo ngmai a information er ngii. Le ng te kora di mle send a information er se er a lekuk lolengit a ngeso er kid er a tekoi er a loan, e se er a lemlekei a lousbech er kid. E ng kora diak a ngera el dodengei el kirel tia el solar e tia kid el kuk live me ng kora di olengit me bo lsebechel el share a ikel information el uase tiang mo ngera teletelel, ng techa own er ngii, kede omechar a ikal ikar a rua techang, e mo ngera klungel a cheral a dengki er kid. Kora kmal ungil tekoi el kired el oeng er ngii, ng di kora diak a bleketakl el omesodel el ngar er a medad me ng sei kora di ongit e Mister President. Kid a Senator Mariur el orrenges me. Di ke a ngodech? Kemiu kuk tir a short recess. Klou el mekedong e session er kid el mo er a order. Floor Leader. President, kede mla er a miscellaneous business, e de olemolem el mo er a announcement, e kede kora mla recess e kora discuss er a ta er a communication, mla mer a attention er kid, tia dimlak el copy el mer a Olbiil er a Kelulau, ng di understand ng mlo a copy er ngii a mlo er a President, me a Vice President, me a AG, me a rokui el ministers, me a division chiefs, me a employees er a Bureau of Public Safety. Tia a communication el mla er a ngike el Director Gary Levip, el mo er a, el ua el delegate er a authority er a acting director el mo er a Miss Valerie Kesakes. Tiang a ua el treat er ngii el ua el official communication, Mister President, e klou a ultutelel el communication el dirrek el bo lsebeched el place er ngii er tia el agenda er kid, me bo el part er a record er a Senate, e dirrek el mo sebechel a committee er kau er a JCA el mo ousbech er ngii el reference, e mo mengetmokl er sel kuk assignment er kau el kirel a bla mechasang el kirel tia kid el kuk teletelel a appointment me a ureor er a Bureau of Public Safety me tia el, ng di de, for the treat, tia kid el communication el mo miscellaneous communication 11-871, sei kid a bo el number er ngii el mo reference er tia kid el communication. Me ng di lungil a bek el chad e bo lsebeched el adapt er ngii el mo part er tia el agenda. So moved. Sei a motion a mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi. Aye. Omtok, a mo uaisei. A le uaisei, Mister President, e kede locha mo announcement, me ng ngar er ngii a announcement, e Senator, se ngar er ngii a announcement er tir. Announcement, Senator Inabo. Oi, President, ng dirrek el di ouchais er a rokui el senators el uase klukuk er a 1 o'clock, Wednesday, 1 o'clock, e ng ngar er ngii a budget hearing el obengkel a Ministry er a Agriculture, Fisheries and Environment, Minister Victor. E a Thursday er a 1 o'clock, e ng ngar er ngii a budget hearing el obengkel a Ministry er a State, Minister Aitaro me tirke el kuk chedal a mei. Me a documents a mla email el mo er a rokui el senators, e they're making hard copies, a lsekum ng somiu el nguu a hard copy er kemiu er chelechang e sebechiu el nguu. The other information, e President, ak di mo ouchais el kmo sei a fiscal year end closing schedule, ikel off island purchases orders a close er a August 25, e a ikel local purchases a close er a September 8. Me a rokui el committees, a ikel expenses er kemiu el ngar er ngii er chelechang a kired el make sure e kede kudmokl er a uchei er aika kid el date el mo diak el sebechel. Sei kid a announcement e mesulang e President. Ngar er ngii a ngodech? Senator Basilius. Sulang e President er a Senate, a tia ouchais el uase sel assignment el mle el kirel a Minister of Finance me a tekoi er a stablecoin a kulengit me ng bo el August 7 el next week er a Monday, me ak di mo ouchais el kmo uase ng ua ngerang a teletelel sei el obengkel a Minister e te rullii el mo kora oversight. Mesulang. Ngar er ngii a ngodech? Lsekum ng dikea ngodech, Floor Leader. President, a dikea ngodech me kede mo mengesimer. Sel a President, e kid a ngar er a 22nd er tia el 11th regular session, el a diak a anticipate el urered er a mo lmuut sel ulebongel el sils, me kede mo mengesimer er tia el session, tia el 11th regular session er kid, me bo kurellii a motion el mo osmerii tia el 11th regular session el sine die. Sei kid a motion a mdung e second, tirke el rokui el kongei el dmu choi, omtok, ng mo uaisei.